Am y tro olaf, am y tro, mae'r 12 disglair ar fi'n hollti yn 2. Pwy fydd yn sicrhau ei lle yn y 6 ucha? 4 clwb dal yn y ras yma na ffefrynnau clir wrth i'r linell derfyn agosau. Bai Colwyn, bron yno, tipyn y ffordd gan Hwlffordd, a'r Barri a Met yn gwbl gyfartal yn cystadlu am y safle ola, holl bwysig. Noswaith dda i chi, mae pawb yn chwarae heno sy'n golygu noson brysur. Barc Jenner yw'r lleoliad i ni, tynged y Barri ni dwylo hunain. Maen nhw'n cwrdd â'r clwb ar y gwaelod, sef Llanelli, clwb sy'n newid rheolwr hefyd. Gymaint yn digwydd, a ni'n edrych ymlaen i gadw golwg ar y cyfan. Dyna'r sefyllfa, y Barri a'r fantes, maen nhw'n gwbl gyfartal o ran pwyntiau gyda Met Caerdydd, ond gwahaniaeth goliau y Barri dipyn gwell. Bai Colwyn bron yno, Hwlffordd yn bell i ffwrdd, angen gwirth a goliau diri, a dyma'r gemau heno. 4 pwynt yw'r bwlch ar y brig, 4 pwynt yw'r bwlch rhwng y 4 clwb uwchben Llanelli, a mae 4 na yn cwrdd â'i gilydd heno. Flint, y Bala, a hefyd Llansawel yn cwrdd â Hwlffordd. Gymaint yn digwydd. Pwy well na Siôn Moredydd i gadw cwmni i ni heno. Noswaith dda, Siôn. Noswaith dda. Noson oer fan hyn ar Barc Jenner. Ni'n barod amdani. Os unrhyw ffordd yn y byd le mae'r Barri ddim yn sicrhau lle yn yr hanner ucha heno? Dwi'n meddwl fydden nhw rhy broffesiynol yn y marn ni, ond mae yna 2 ffactor. Y ffaith bod ni fo chwarae'r gêm nos Wener, a hefyd rheolwr newydd yn Llanelli, Terry Boyle, hynod brofiadol, yw hwnna'n mynd i fod yn ffactor. Llais newydd yn y safell newid, mae fe gallu digwydd. Dwi'n meddwl fod yn broffesiynol, ond gewn ni weld. Ni yn dueddol o cael drama ar y pwynt yma yn y tymor, just cyn y toriad. Falle bod neb yn disgwyl i Terry Boyle achub Llanelli a'i cadw nhw yn y gyngrair, ond yw e'n gallu achosi ambell i sioc yn gynnwys gêm fel hyn? Wel, pam lai dechrau hyn ond yn erbyn y Barri, ond dwi'n mewn i wneud swydd, dwi'n meddwl. Mae Terry Boyle edrych ar ôl y clwb, gobeithio falle pigo lan pwyntiau. Pwy a wyr, fel ti'n gweud, mae nhw 12 pwynt i ffwrdd o'r bal ar hyn o bryd, felly dwi ddim yn anhygol i feddwl alle fe troi pethau o amgylch, ond dwi'n mewn i wneud swydd proffesiynol, dwi'n meddwl, mae Terry Boyle i wneud i Llanelli. Mae'n dipyn o stori, so fe'n gallu achosi sioc heno. Y Barri adeg ma llynedd mor anlwcus i beidio sicrhau lle yn yr hanner ucha. Maen nhw'n gobeithio newid hynny. Dewch i ni glywed gan y rheolwr Steve Jenkins gyda Sioned Dafydd. Well, Steve, Barri are on the brink of a top 6 finish for the first time in 5 seasons. How aware are your players of the challenge and the potential excitement that could come tonight? Yeah, they know what's at stake. A lot of them were here last year, so we were at this point last year. So hopefully he'll have a more positive outcome tonight. Yeah, you probably won't want reminding, but you obviously very narrowly missed out on the top 6 this time last year. Has that been spoken about? Is it an extra motivation at all? I haven't spoken about it, but I'm sure some of the boys will be thinking it. We're just focusing on tonight. The boys have done fantastically well to put themselves in a position like tonight. So we just got to win the game. It's in our hands. It's going to be incredibly difficult. There's been a lot going on at Llanelli, so I expect a real response from them. So I'm in no doubt how difficult the game's going to be. Yeah, I mean, from Barry's point of view, how difficult is it to prepare when obviously the games were supposed to be played on Friday? Llanelli have since then changed manager as well. What's been going through your head and your plans over the last couple of days? No, it's not ideal because it was so late on the day as well, Friday. So, like you say, you prepare all week for that, and then that's out the window, and then you've got to look at the weekend in preparation for this evening. So it's not ideal, but it's the same for everybody. All right, a lot of changes have gone on at Llanelli. So we know, like I say, that can sometimes have a real positive effect. So we know, it's going to be difficult tonight. A top 6 finish, or playing in the top 6 in the second half of the season. Finally, Steve, what would that mean for this club? I think it means progression. I've been here 2.5 years now, and we're moving forward. In the right way. We've also got a cup final to look forward to. We're in the quarterfinals of the Welsh Cup, so at this point we're moving in the right direction, and that's all I want. I want us improving season after season and try and become the team that we want to be. Steve, thank you. Deal. All right, thank you. Thank you very much.
Rownd yr fynol cwpan y gyngrair ar y ffordd yng Nghwpan Cymru hefyd pethau mynd yn dda o ran y Barri ac yn ddiweddar y tabl ma'n dangos y gemau diwetha, yr 8 gêm diwetha. Drychwch ar Ceicona hefyd, maen nhw wedi ennill pob un o'r reini yn dyn ar sodle y seintiau, ond mae'n dangos yn glir hefyd, Sean, pa mor dda mae'r Barri wedi bod yn neud, ddim wedi bod yn ildio llawer chwaith. Dim yn ildio, a maen nhw'n troi cornel o'r rhan sgorio goliau. Nid unig y 3 blaenwr yn y blaen, maen nhw hefyd yn sgorio goliau o ganol ca, felly mae hwnna wedi bod yn ffactor i'r pwyntiau maen nhw'n bod yn pigo lan. Ond, fi si Jenkins yn cicio hynna'n, achos fi gael nhw cyfle da ar ôl curo Met Caerdydd, ond i'n meddwl dyna'r 6 uchel, done and dusted, a we'n colli yn ein Llansail. Colli yn y Ceicona ddim cymaint yn sioc, ond jyst yn gadael y drws na ar agor i Met Caerdydd, fydden nhw'n cicio hynna'n. Oedd angen dechrau sgorio, weithiau dim ond un gol sydd angen yn dyfa Sean yn sôn fan yna am y fuddugoliaeth na'n erbyn Met Caerdydd. Be, gen i weld y gol ma, Sean, Ben Williams-Magerson yn ei chalu, mae'n acrobataidd, ond dim ond y 2 waelod sydd wedi sgorio llai, felly oedd angen goli arnyn nhw. Maen nhw'n bod yn creu digon o gyfleon, ond ddim yn cymeryd nhw, a dwi wedi gweld Barri ar ddoen neu 3 achlysur y tymor hyn, a'r gair mae Steve Jenkins wastad yn dweud, be ruthless. Maen nhw'n creu digon o cyfleon, ond dyn nhw ddim yn digon ruthless o flaen gol. Fel ti'n gweud, diddorol cael y fuddugoliaeth na'n wedyn ni colli yn erbyn Llansail. Pwt bach am yn elli, ni wedi trafod Terry Boyle. Falle mae'n dim nawr yw'r adeg i holi'r cwestiynau yma, yn rhywbryd, mi fydd yna gwestiynau am beth sydd wedi mynd o'i le yn Llanelli tymor yma. Dwi'n bod yn syml, dyn nhw heb arwyddo yn digon dda yn yr haf, wedi ffili denu chwaraewyr i ddod i chwarae Llanelli, a dwi'n synnu hynny, achos maen nhw'n glwb enfawr yn y gorllewin, a i fi, maen nhw'n dîm dyle fo'n cystadlu yn uwch gyngor Cymru. Ni'n gweld Terry Boyle fan hyn, fe wedi dod mewn i wneud swydd, dim llawer amser ganddo fe, dewch i ni glywed gan Terry Boyle nesa. Chwaraewr profiadol, hyfforddwr profiadol dros ben, chofed, nath e chwarae Gaerdydd, oedd e'n gapten Caerdydd, ennill Cwpan Cymru gyda nhw, nath e hefyd ennill Cwpan Cymru gyda'r Barri yn erbyn Caerdydd yn 1994. Dad Zami yn nhw'n galw nhw, oedd y tîm mor hen, ond nhw'n poeni am hynny. Dewch i ni glywed gan Terry Boyle, mae fe wedi bod yn siarad y Sioned. Terry, you've had an eventful few days at Llanelli Town. You're the man that's been tasked with guiding the club between now and the end of the season. First of all, what have the last couple of days been like for you and everyone involved with Llanelli? It's been a bit hectic. It was something that never nice to happen, especially Lee. I had a great season last year. Unfortunately, this season, things didn't go his way. And the club decided they needed a change. So, obviously, I moved back to Llanelli. I'm living there. I go and see the games. And I suppose with regards to criteria, with the qualifications, etc., I've been asked to come in as part of a staff for the interim period to the end of the season. In terms of tonight's game, obviously, you haven't had much time to prepare. So what's it been like, getting the messaging over to the players in a very short space of time? I know a couple from my previous, obviously seeing them play. I'm playing with them as well. So yeah, it is a difficult one, but hey, football, everybody knows the language of football. It's just, I'd like to see them play tonight and put a smile back on their face, because they've had a long season so far and it's only halfway gone. And especially the last couple of games, everybody seemed to be heads down a lot, so just trying to lift them and support them as best they can to move on to the next stage. You've spoken about wanting Llanelli to be competitive in every single game. So what does that look like against a Barri Town side that will be determined to finish in the top 6 tonight? Oh yeah, we've got to be realistic, you know what I mean? It's especially with the modern day, the way the game is now with regards to the physical aspect of it. You can't get involved in too many over-aggressive challenges. But the players are getting better, so you can't stand off. So we've got to get that happy blend of knowing when to press and how to press, and hopefully how to counter-attack from that. Terry Boyle, siarad dros trot yn diwedd y tymor. Digon da i Manchester United a Michael Carrick, mae digon da i Llanelli hefyd. O'n i'n hoffi'r dyfyniad, everybody knows the language of football. Dwi'n mynd i gael llawer amser serch hynny, Sean. Na, dwi heb. Nabod Terry, oedd e'n is reolwr yn Borthmadog gyda Tommy Morgan, a hefyd wrth gwrs yn gyfarwydd a Wayne Jones, cynchwaraewr yn gyferddin, a mae'r ddoi yn gymeriad. Felly fydd hi'n eitha entertaining yn yr ystafell newid, os dim byd arall. A eto, oedd e'n gweud, mae wedi bod yn dyfod anodd i'r chwaraewyr yma. Eisiau rhoi gwen ar ei gwynebau nhw. Hwna'n gallu
gwneud gwahaniaeth yw i'n gallu bod mor syml â hynny weithiau? Wel, pam mlaen, man am anti ymlycio nawr, dim byd i'w golli fel petai, felly rhoi bach o hyder i'r chwaraewyr, a os ti'n mwynhau dy Pêl-droed, mae'n lot yn haws. Ond eto, y reality am hynny yw'r diffyg amser na. Eto, mae'n rhaid bod ni'n anodd iawn cael eich syniadau. Be allwn ni ddisgwyl ar y nelli enno? Mae'n siŵr mai jyst cadw pethau'n syml yw'r neges i ddechrau gyda. Mae'n edrych yn debyg yn yw i. Gwasgu pan bod angen a fod yn drefnus fel tîm. Dyna oedd y neges gan Terry, dwi'n meddwl. Felly, dim digon amser i gweu patrymau celfydd yn ganol ca fel petai. A hefyd, wrth gwrs, dyna ni wedi bod mewn ysweniad diwetha, gefn a di newid yn y cyfamser. Mae cwpl o chwaraewyr wedi gadael ambell i glwb, mae rheolwr wedi gadael Llanelli. Mae'n syndod gymaint sy'n gallu newid mewn mater o ddyddiau hefyd. Enghraifft, Met y chwarae Pen y Bont heno, mae hwnna'n effeithio hon. Pen y Bont i colli cwpl o chwaraewyr, felly mae'n syndod beth sy'n gallu newid mewn un penwythnos. Mae yna sawl ffactor wedi dod mewn i'r chwarae efo ni'n methu chwarae'r nos Wener. Felly, dyw pethau ddim yn sicr, ond fel o'n i'n gweud y dechrau'r rhan, dwi'n meddwl fydd y Barri yn digon proffesiynol i wneud y swydd a cael y triffwynt heddi. John, diolch yn fawr iawn am y tro. Fel ni wedi gweud yn barod, be bynnag chi'n disgwyl, ni yn dieddol o gael bach o ddrama yn y gemau ola yma cyn y toriad yn y tymor. A dyma ni felly, y Barri. Nhw sydd ar fantais o ran yr hanner ucha. A ni'n sôn am 2 glwb fan hyn. Chwbeth, maen nhw wedi ennill pob clws domestig yng Nghymru ar draws y blynyddoedd, y Barri a Llanelli. Ond maen nhw hefyd wedi cwrdd â'i gilydd yn y bedwaredd haen a chi grynhoi y cyfan sydd wedi digwydd i'r ddau yma ar draws y blynyddoedd. Beth fydd yn digwydd ar draws yr awr a hanner nesaf? Na'r cwestiwn o bosib. Reit, dewch ni'n ymuno a'n tîmau sylwebu felly. Gyda ni'n Saesneg, Mark Jones a Cain McLagan yn barod amdano chi ac yn Gymraeg. Mae Siôn Moredydd ar fi'n ymuno gyda cyn ymysodwr Cymru, Malcolm Allen a Nick Barri. Diolch Dylan, noswaith dda bawb a fydd na fawns. Dyna mae pobl yn ei ddisgwyl bob tro mae yna reolwr newydd, a dyna pam bod na fwy fyth o ddiddordeb yn y gêm yma. Mae'r Barri yn ysu i gywiro be maen nhw'n gweld fel cam mawr y tymor diwetha pan fethon nhw a chyrraedd y 6 uchaf. A mae'r Barri'n gwybod y gna nhw hynny, dim ond iddyn nhw heno sicrhau gwell canlyniad na Met Caerdydd sydd fel pawb arall yn chwarae heno ar gic gynta ym mhob un gêm am 7:45 heno. Gêm ddarbi, gêm rhwng 2 o gewri Pêl-droed Cymru, ond gêm fydde yn stori wirioneddol fawr petai'r tîm mewn coch yn llwyddo rywsut rywfodd i siomi y tîm mewn melyn. Ac ar gyfer yr ornest, wel, mae'r Barri yn gwneud i newid o'r tîm gollodd adre'n erbyn Cei Conna. Mae Ceston Davies yn dod mewn i'r cefn, enillydd i'w gyngor Cymru ddwywaith wrth gwrs, ac Callum Sainty yn symud ymlaen o'r cri cefn i chwarae o flaen yr amddiffynwyr. Yn nhîm Llanelli mae yna 3 newid. Mae Rio Booth, Joe Hopkins a Tristan Jenkyn yn dod mewn i'r tîm, ac Hopkins heb chwarae ers sawl gêm, a dyna'r newidiadau. Barri ddechrau, efo 3 yn y cefn, maen nhw'n mynd y gadarn. Dyn nhw'n llawer i ffwr, ond wedyn dyn nhw'n creu lot chweith, ond maen nhw'n ddau fyny, y llinell ffaen, Hobart a Cohen, maen nhw ar yr un donfedd. Mae'n gryfdar ar ei hun, a nhw sy'n sgorio yn fwyaf cyfleon. Maen nhw wedi bod yn niwsans yn erbyn bob adni ffin tymor yma. I pi bach o gamble gan Terry Boyle yn y gêm gyntaf o'r 3 chwarae wedi mynd yn ôl i Casnewydd, oedden nhw ar ddenthyg, Booth yn ganol o Cai, Gippings, maen nhw'n mynd efo 3 yn y cefn, ond dwi'n meddwl neith o addasu'n sydyn awn i 4 yn y cefn ar ddechrau'r gêm a mynd amdani. Gynnu nhw'n byd i golli, Can, Jenkins a Williams, mae yna goliau yna os dyn nhw'n cael y cyfleon. Hopkins, da ni'n sôn amdano fo Nick yn barod. Mae'n diwedd un o ddwy gema, ond ti'n gwybod be? Mae'n manager's dream, fel dwi'n gael efo, a fydd Terry Boyle wrth i fo, mae'n gryfod rhywun. Fe ditodd i bynnu yn ganol y cae yna,
i wneud siŵr bod nhw'n arwain. Nes di weld o'n cyfathrebu'n barod ysgwyllaw gan Terry Boyle yma. Gret i weld o'n ôl wrth ochr y cae yn neud hynny. A'r dyn yma sydd wedi creu argraff ar y fitwr yma. 12 gol y modd cystadleuoedd. Boi bach ydi, Ieuan Owen, ond mae'n ddiwiog. A ti'n gwybod be, mae gyffyrddiad cyntaf fo a'i gyfrwndra fo yn wych, ond mae wedi adio gos at i gêm trwy'r hyn. Fred Markham Jones, un o'r gwir ddyfarnwyr profiadol yng ngofal y gêm yma. A heno yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae pob un tîm yn chwarae. Mae pob un gêm yn cychwyn nawr a fe gadw ni lygad ar bob un o'r gemer heini. Ond Malcolm yn sôn am Joe Hopkins, capten yr ymwelwyr, ac wrth gwrs Callum Sainty ydy capten y Barri. 2 chwaraewr sy'n mor ddylanwadol y tymor yma, alle fod mor ddylanwadol, ac mae'r bygythiad cynnar yn dod gan y tîm sy'n disgwyl goroesi heno, a mae'n gic gornel o fewn yr hanner munud cynta. A Malcolm, oedden ni'n sôn, faint o hwb i'r Barri fydd siom y tymor diwetha? Wel, ti'n gwybod be, maen nhw wedi dod i'r lefel na wan, lle da ni wedi gwybod, maen nhw yn yr 8 ola Cwpan Cymru, maen nhw yn y ffeinal y Byn y Seintiau Nwydd, maen nhw eisiau mynd i 6 ucha heno, maen nhw angen croesi'r llinell, maen nhw angen cael buddigoliaeth i gyflawni rhywbeth. Sainty ar y postyn pella, yn symud amdani, di ddim yn ei gyrraedd o, tuag at y fodd y bêl di cael ei hanelu, nôl mewn i'r cwrt, cychwyn bach anodd yn ôl y disgwyl falle i Llanelli. A mae'r pwysau yn dal yna gormod ar hwnna. Dyn nhw eisiau cael ei galw a'i cofio fel nearly men. Ti'n gwybod dyna fe, Steve Jenkins, o'n i weld o'i bach yn nerfus yn ei gyfweliad efo Sioned Dafydd cyn y gêm yma. Mae gen i gon o brofiad o fydda. Rhywbeth does yna sy'n bob tro, oherwydd y profiad maen nhw wedi cael tymor dwytha, ffordd gath nhw i brifo, dyn nhw eisiau teimlad yna yn yr ystafell newid. Ia wneud nhw gofio hynny, ella wneud nhw ysbrydoli nhw. Ond beth dwi'n dweud ydy, mae'n rhaid i gael chwaraewyr sy'n neud penderfyniadau clinigol, a maen nhw angen croesi'r leina i fod yn llwyddiannus a cael ei cofio wrth ennill bethau. Lan a hi eto, unwaith eto gan Sainty, wedi Llanelli, bryd hynny tuag at Hulbert. A mae Llanelli gwir angen ymweliad i hanner y Barri o'r cae ar hyn o bryd. Y bêl yn cael ei tharo allan. Tuag at George. George, mae'n gen ddau chadw i fewn, a'i chroesi a'r gol gynnar yn cael ei sgorio gan Hulbert. Ac o fewn 2 funud ag ychydig eiliadau, falle bod y tensiwn yn cael ei signo allan eisoes o unrhyw bryder oedd gan y Barri. Maen nhw ar y blaen o gol i ddim. Ti'n gwybod be, tam byd gwell i setlo tîm. Am symudiad o hanner i hunan, lawr y dde yma, wedyn y croesiad ar ei benno. Mae Hulbert yn neud yn wych, be mae'n neud ydy jyst neud o'n gynnar, jyst i pi bach mewn gwpo, mae'n amddiffyn nhw'n rhoi faen o at ôl fo, os o'n cael ei wrthio ni, dda helpu fo'n yr awyr. I pi bach o bwysau, ond mae'n gryg, corfforol, fi sy'n cael hon, dwi'n mynd i benio i nôl lle mae'n dod o, ac yn o'r golwr, ddim siawns o gwbl. Ond, sa ni wedi mynd yn ôl dipyn bach, i edrych ar y symudiad yn gyfan gwbl. Mae hwnna'n dechrau'n hanner ei hunan. Mae'r symudiad o ddiwrth y bêl yn gampus, dwi'n meddwl, gan George i lawr yr asgell lle yma, sy'n mynd yn ymuno ar chwarae. I ddechrau, do'n mynd agos i'r chwarae. Hulbert, mynd eto gael sylw gan Sean Meredydd am y gol na yn y man nawr, Sean, am gol. O, am gol. A hefyd, os ydy'n mynd cam nôl, Owen yn ennill y bêl, lle oedd y mantes gyda neu'r popeth gyda y Llanelli ar y pryd, ond am croesiad oedd yna gan George, a fel ti'n gweud, unrhyw ymysodwr yn hoffi. Just gwad, ydy. Gret o croesiad. A dechrau cêm, 3-4 lladd, ganol y gol, Sean, ti'n gweddio am heini. A dyna'r dechreuad o Steve Jenkins moyn yn y fe. Ia. Un cyfle, un gol. Cyfle cynnar i Llanelli ymateb. Yn cael ei chasglu yn gyfforddus gan George Ratcliffe. Mae yna gol gynnar yn y Barri, mae yna gol gynnar yn y gêm yn Cynarfon ac ei Conna hefyd. Yn nhw ar y blaen o gol i ddim. Met Caerdydd ar y blaen a chi ddiddorol. Cofiwch, mae rhaid iddyn nhw wneud yn well na'r Barri heno. Mae'r bala ar y blaen yn y Fflint, alla honna fod mor bwysig. Seintiau newydd ar y blaen yn erbyn Bai Colwyn bobl bach. Be sy'n digwydd mewn 5 munud cynta'r gemau na'i gyd. Mae hwn yn mynd i fod yn
dasg mor anodd cyn y gol na i Llanelli eno. Gymaint o sylw di tynnu i fewn efo newid i reolwr o bob dim dros y dyddiad dwytha yma. Danny Williams oedd yn bwydo fanna. Mae'r bêl gan Jenkins. Ond mae 'na ryw angerdd yn chwarae'r Barri. Mae nhw eisiau ennill bob pêl, Sean. Ydy, maen nhw'n dechrau'n dda. Maen nhw'n dechrau'n union fel bydde Steve Jenkins moyn ar y droed flaen. Ennill pob peth yn canol ca, wedyn yr hediadau dwfwn a gyda George ar gyfer y croesiad. Felly, mae'r patrwm chwarae nhw heb newid yn y marn ni. Dyna beth maen nhw'n gwneud trwy'r tymor hyn hyn. George, mae wastad y llallsgell, wastad yn edrych am y bêl, edrych yno fe nawr. Dod yn fyr ar yr achlysur hyn, ond wastad yn fodlon wneud y rhediadau yna tu ôl ar ymddiffyn. Wel, yr eironi oedd yng ngeiriau fi cyn y cleisiad oedd. Mae angen i Llanelli fynd i hanner y Barri o'r cae i gael moment o ysbaid. Ac yna, mi ath George ar ei rediad. Mae hwn di teimlo chdig bach fel dyn dan bwysau wrth yma, Malcolm? Rhaid chdi edrych ar y darlun mowr, dwi'n meddwl. Dwi wedi gwneud dipyn bach o stick fan ddechrau'r gêm, ond dim stick oedd o, jyst gweld o dipyn bach o nerfus o'n nhw. O'n i cyn y gêm ac yn y cyfweliad, efo dipyn bach o eiriau. Da ni'n meddwl am be ddigwyddodd blwyddyn dwytha. Siwr ma'r chwaraewyr. A di Llanelli bidio creu problemau iddyn nhw i hunain fel nathon nhw fanna. A mae'r gêm bron yn gyfan gwbl yn cael ei chwarae yn hanner Llanelli ar cae. Ond yna bach bod sydyn os allu cael ei chadw fewn nad i ddim, mae'n gic gol y bêl gan Wilmot. Ac y darlun mowr ydy Nick, faint o dda maen nhw wedi wneud hyd yn hyn. Ac fe gadw ni lygad â chi, mae yna 3 tîm yn gyfartal ar 30 pwynt. Barri, Bai, Colwyn a Met. Dyna pam oedd hi'n bwysig bod y gem yn cael ei chwarae ar un pryd nawr. Mae bêl gan Jenkins. A Jenkins yn un o'r 3 newid yn hym Llanelli heno. Jenkins, Booth a Parsons. Neu'n hydrach Parry ydy'r 3 newid yn y tîm. Sydyn de, o'n i'n meddwl, Tristan Jenkins yn mynd i bach o well o fyna. Mae diacon i hyn i fynd am cyrman i postyn bella. Mae can yn rhydd, jyst o'r efo fewn. Pan gipiad bach da fanna, mae'r bêl gan Williams eto. Williams i ganol y cae. Yn cael ei erlyd gan Callum Sainty, capten y Barri. A mae Williamson a Tristan Jenkins i fod yn deg yn ceisio creu rhyw bartneriaeth. A che gol fydd hi. Mae y Barri'n edrych mwy fygythiol. Maen nhw'n edrych yn gorfforol cryfach. Ond efo'r newidiadau sydd wedi bod yn tîm Llanelli, maen nhw'n trio chwarae pêl-droed cywir trwy ganol y cae. Dyna beth Terry Boyle isio, mae o'n rhyw anog o ochr y cae ymlaen i fan hyn. Trio chwarae pêl-droed cywir ar ei gwen efo nhw wrth cael y cryfdar allan o'i gallu nhw. Hulbert. Ac am dymor mae o'n gael am unwaith yn methu a canfod George. Ac oedd hwnna'n 5 gol y tymer yma i Hulbert. Mae'n rhaid i bobl ddall ydy. Pan gynnwch chi 2 flynwr ar yr un donwedd, mae o'n gryfdar. Sean ti wedi bod yn mysodwr dwi wedi, a ti wedi chwarae fo ryw bartnars lle. Da chi ar yr un, ti'n gwybod lle dwi'n gwybod lle ti. Nid ni hynny, os welaid i'r bas na gyda'n George, oedd e bron yn ddall, oedd e'n gwybod lle oedd yr hediad yn mynd i fod. Yn sicr. Owen a Hulbert. A mae Owen di parhau a'i rediad. Mae Hulbert yn ceisio creu y lle i gael y croesiad. Mae o'n gwneud hynny. Owen! Heibio'r postyn. A symudiad fi oedd bron iawn wedi sgriptio gan Sean Maredydd a Malcolm Allen fanna. Am hynny ydych chi'n sôn, boys? Ia'r cyd chwarae na, maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n redag i. Dwi'n mynd i siarad yn ystafell newid cyn y gêm. Gwranda, ti'n gwybod, hynna'n llath, jyst o'r ei fewn, dwi yn y postyn cyntaf na. Dwi'n mynd mwyaf yn y byd, ond os da i amser i bob dim fel ddath o fanna, jyst fethu cyfeirio i fewn i'r gornel. Ratcliffe. Mae wedi sgorio 12 gol. Mae wedi creu'r graff yn y fi tymor yma. Ian Owen, mae wedi dod yn fyr, a mae egon cyflym i'r redag Llanelli hefyd. A fos i yno. A pas sal, Nick. Mae wedi gwneud pas sal yn pas dda, bron. Ian Owen, 20 oed yn unig, 12 gol ym mhob cystadleuaeth, 6 o'r rheini yn yr uwch gyngrair. 2 gol ydi 2 gêm diwetha yn erbyn Llanelli.
A cefnogwyr y Barri o lead i'r drwm ddim yn rhoi cur pen i ni. Ac o lead i Owain Tudur Jones ddim. Mae'n cwyno bob un gêm. Dwi'n siŵr bod yn meddwl am y drwm na'n i gwsg. A Sean Meredydd, wel, yn hollol bwyllod. Ydych chi ddiodd e unrhyw sŵn i'ch llwch? Mynd gyda rhythm yr drwm yna. O, ydych chi lwcus. Don't fight it. Dwi wedi guddiad o. George. Ac yn chydig bach yn rhy hyderus fanna. A capten Llanelli Hopkyn yn ceisio manteisio George eto. Y bêl at Elliot Richards. Elliot Richards yn ei dron i'r hoedd i ffwrdd ac yn gwneud yn iawn am ei gamgymeriad. Oedd yma'n mynd i golli honna. Eto chwilio am y basta, y rhediad, y symudiad hydyn yma. Oedd o jyst yn mynd... Just taflu ysgwydd dde i lawr, i sôn bod yn mynd tu mewn i'r chwarae. Wedyn, oedd y bwch yn agor fo lawr o sianel. Dorro'r bel yna i fi. Just y safon ar y bas ddim digon da. Mae'n medru cymysgu chwarae. Sim rai fod o dyfdurbo tro. Ti'n gofyn gwahanol gwestiynau wrth yr amddiffynwyr. A mi oedd Ethan Can. Di mynd chydig bach yn rhy gynnar, cael ei ddal yn camsefyll. A na ni Can yr hif naw. Pryn da i di sôn amdano fo, a mae'n reswm am hynny. Pryn mae'r bêl di bod yn hanner. Cei Conna o'r maes. A Pryn bod y symudiad i bod heb bod hwn yn ei chanol i. George gynt o Llanelli. Cei gol. Yep. Malcolm Jones yn gweld hwnna'n gywir. Ie, yn y syniad yn iawn eto gan y Barri, yn uniongyrchol, yn edrych i chwarae tu ôl am ddiffyn Llanelli ar bob achlysur. Mae gynnwch chi 3 cawr yn y cefn, does? Gynnwch chi egni lawr yr esgyll, hen benna yn ganol cae efo Robbie Wilmot a Elliot Richards a blaenwyr clefar. Dyn nhw'n bat o balans mewn tîm, na di. Yr un gol wedi 2 funud yn unig yn gwahanu'r ddau dîm yma. Dwi'n cofio Dinek, fydd Barri yn awyddus i cael yr ail gol na, jyst i setlo'r nerfau, jyst i wneud siŵr bod y canlyniad yn mynd o'i blaid nhw. Un gol i ddim, Llanelli wastad yn y gêm hyn. Dyna pa mor bwysig Owen gyda'r cyfle gath e. Fi fel tîm ac, fi'n fan o Owen a Hulbert fel ddoi am ysydwr. Yr unig beth wedai wedi Owen yw dwi falle ddim cweit yn cymeryd percentages-wise y cyfleuon mae fe'n cael. Nes i sôn am yna cyn y gêm, do. Am y siawnsys maen nhw'n greu, ond dim yn sgorio. George fydd yn casglu. Bêl at Richards. Rhif 24 di William Richards. Elliot Richards at y capten Sainty. Dwi'n meddwl bod yna'n bwynt pwysig nes ti ddeud am yr ail gol yma. Oherwydd, os bysau'n aros o flaen a Llanelli'n aros o'r gêm, ia, maen nhw'n aros o'r gêm, ond bes a Met yn mynd ar y blaen o un gol i ddim. A wedyn Llanelli sgorio'n hwyr i wneud ti'n un o'r un. Ti'n gweld un digwydd yn oed, ti'n gweld pethau fel yna'n digwydd am gêm Pêl-droed. Ma Met ar y blaen o gol i ddim, cofiwch. Felly dyna pam bod yr ail gol yn bwysig. Nawr ta, cyfle fan hyn. Am wrth y masodiad, cyfle Pryn. Gwaith da gan Bod, y bel ar draws yn chwilio am Can, ac oedd hi'n bwysig bod Ratcliffe yn mynd lawr fanna i fod yn 10, ond gwaith da lawr y 10 gan Rio Booth. Ratcliffe yn dangos bod o'n darllen y gêm, darllen y chwarae, i ddod allan i jyst i ddeifio lawr ar honna. Mae lot o golwyr illa di aros ar ei llinell gol o fan hyn, ond mae'r coesau dod a mae allan yna'n syth. Dyna pa mae gynnu fo faint 9 ddechrau lan, dwi'n meddwl, ti'n bod hyn? Yep. Yr ail ore, Nathan Shepherd o'r Seintiau sydd wedi cael y mwyaf o lechi glân y tymor yma, ond mae Ratcliffe yn cael tymor da. Ac os am rhaid i bob arbediad fod yn llachar, oedd honna'n un bwysig. A ddim gystal gan golwr yr ymwelwyr Pennoc yn syth lawr corngwdd o Wilmot sy'n ei lledu hi.
Cwdi oedd yn ceisio creu rhywbeth fanna. Mae Llanelli di hennill i nôl. Ac efo Cwdi ar un ochr a George ar ochr arall. Mae Llanelli'n cael ei ymestyn lawr y dde a'r chwith. Pêl obeithiol a dim mwy, un hawdd i Magotson i chasglu hi, a mae William Richards sy'n ei tharau'n ola at Ratcliffe. Oedd y bas ar. Mi oedd y bas ar i fynd lletraw sy'n fanna oedd can wedi tynnu'n wrth i ddyn. A Magotson ddim wedi dod efo fo digon. A fanna oedd y gwagle neu'r bwlch i reid y bêl, jyst a safon y bêl eto. Pan oedd ddim pwysau yna fo i basio i. Pas yn Llanelli eto am George, gwaith da gan Danny Williams. Williams at ei gapten, mae Williams i dal i redeg. Gwaith da ddo, Owen. Dyna beth i fwy fel ymysodwr yn neud y gwaith cael barhaw hefyd. Edrych ar ôl da, ganol car. Wedi cael ei droed i fewn o fan ystod. Pan nath o camrioli i'r bêl iawn Williams. Mae hon yn gicrydd i y Barri. Edrycha. Wel na, nath o ddim gadael ei droed. Cael ei ddal o dan y droed nath o de. Yep. Oedd hi yn edrych yn gas. Oedd. A mae'n dal i lawr. Sam amheuaeth, mae wedi cael ei frifo. Do, ond oedd y studs ddim byd fyny. Oedd y studs ar y llawr. Ond mae'n dal di dod yn ail oran y dacl yn fan hyn, Richards. Yep, Elliot Richards. Mi oedd hi'n gicrydd, ond sydd wedi gweld gwyneb Ieuan Owen, achos oedd e yn glir. Oedd y bêl wrth i drade. Oedd e'n rhedeg ar ymddiffyn. Yep. Dwi'n meddwl bydd Elliot Richards yn iawn. Byddai gol gyntaf dros y Barri gyda llawn erbyn Llanelli, Elliot Richards. Dwi'n meddwl, de. Llansawel gyda llawn. Mae ddwgnau Malcolm dim ond i gadarnhau. Llansawel ar y blaen yn hwlffordd o gol i ddim. Dwi'n meddwl oedd Bryn Malcolm Jones yn mynd i reid y cicrydd. Ffor arall. A Llansawel gyda llaw, dim ond 2 bwynt yn hydfach sydd rhyngddyn nhw o hwlffordd. Felly, un o'r gemau lle gallai safleoedd newid. Nid bod y newid safle mor bwysig yn y gemau eraill a mai yn y gêm yma ac yn y gêm rhwng Pen y Bont a Met Caerdydd. Wel, os ti'n edrych ar ni ffordd maen nhw wedi ymatab Llanelli, oce, dyn nhw wedi creu llawer o flaen y gol. Yw ddau groesiad i mewn lle mae Ratcliffe wedi delio fo yn hawdd. A dyn nhw'n dildio di mwy. Felly mae rhaid nhw cymryd dipyn bach o hyder allan hynny. Hopkins i capten nhw. Can gafodd i ben iddi hi. Oedd y syniad yn dda, ceisio fwyd o rywun. Oedd yr hediad yn un dda fyd. Yn arbennig. Yr unig beth wedyn ni bod i Barri, maen nhw yn y gored, yn y cefen. Ydyn, maen nhw'n fod nhw'n rhoi chwaraewyr ymlaen a edrych o George yr esgell thema i fy mlaen, ond maen nhw yn y gored yn y cefen ar degau. A dyna pam dwi'n meddwl mae angen yr ail gol yn nhw. Richards yn derbyn gan Hylbert. Bydd ychydig bach o lef a mae'n ganol cae gan Wilmot. Richards, mae o'n gweld dipyn o'r bêl, mae'n weld yn iawn ar ôl y glecna. Magotson. Chwilio am Cwdi. Chydig bach gormod o'n ni. Steve Jenkins ar ochr yn just gweiddi ar ei chwaraewyr. Just byddwch yn am yn ergar, cadw'r bêl. Da ni'n gol i fyny. Ni llall ddwad, just symud y bêl o un ochr y cae llall, ond neud o gyflym. Trio wedyn cymryd mantais o'r bylcha lawr ochr arall. 19 munud. Wedi chwarae i 2 funud ar 15 ers y gol. A fi tynnu boi wrth i fod efo i dîm ar ôl ildio'r gol yma. Ia, un cyfle gwych arall i Ieuan Owen. Callum Saint i nillodd y peniad. Williams. Oedd hi'n bwysig iawn bod yr hyngipion ddim yn cyrraedd. Mae gan Can yn chwilio am Jenkins. Mae hyn yn glyfer! Ac mae'r bêl i'r gol gan Gibbings. A mae Llanelli'n creu sioc fan hyn. Wedi 4 munud ar 15. Symudiad slick ag Cwtch i'r rheolwr newydd Terry Boyle. Ac mae Llanelli wedi ychwanegu at bwysigrwydd y noson a'r ffensiwn y noson y Barri 1 Llanelli 1. Oedd Sean yn just sôn fan am faint o llefydd neu gwagla sy'n wrth ymwyl yr amddiffynwyr yma. Maen nhw'n cael eu tynnu'n racs yma i ddeud y gwirth chdi. Jyst cael eu symud allan o'i safle. Edrych am nhw ben i gilydd.
Sy'n neb yn edrych yn ei chwaraewydd. Maen nhw'n trio dal llinell uchal. Dyna mae'n gweithio, bel dros y top, rwan ta pas campus, o'r pwysau perffaith. Gibbings yn amseru rediad yn dda. Mae yn ei lwybyn o, ond mae'r cyffyrddiad cyntaf neu amser nhw'n codi ben. Watch on rwan, cyffyrddiad, codi ben, sydyn iawn nath o codi ben i weld y golwr na neud hon yn y gornel. Y codi pen na oedd y gyfrinach i fi efo'r cyffyrddiad, allan ei dran, just mor sydyn nath o ddigwydd, a dyna ffordd ti'n gorfod sgorio, ti'n gorfod bod ar yr eiliad yn glinigol fel oedd o. Ond na neb yn agos o nes i weld hyn, mae'n reit o dan pwynt o webu ni, sydd nath o lawr, Williams, a neb yn agos o yna, chwaraewyr ei hun yn agos o fo. O, mae Danny Williams di bod yn brysur. Mae o chwarae teg a Rio Booth ag ychwanegwch Tristan Jenkins at y drindod. Mae nhw wedi bod yn brysur yn ceisio herio amddiffyn y Barri. Ac nawr te, gadwch chi a golwg ar y tabl. Dyna mae'n olygu, ydych chi'n gweld, Met Caerdydd sy'n ar y blaen, yn sydu maen nhw'n y chweched safle. Mae'r Barri di llithro allan o'r 6 ucha. Dyna pam da ni yma, a dyna pam da ni'n cadw llygad ar y gemau eraill hefyd. Llanelli lawr i 10 dyn ar hyn o bryd. Can wedi troi'n dda. A mae yna hyder wedi deillio o'r gol na. Di hwnna ddim yn drosedd, chwaraewch ymlaen. Mae yna gyfle am wrth ymosodiad fan hyn. Mae'r bêl gan Richards. A di hwnna ddim yn mynd i gyrraedd Hulbert. Mae'r gêm di bywiogi, Malcolm. Wel, ti'n gwybod be, yn peth anodd dda mewn Pêl-droed, dwi'n deud fod gêm ydi momentum. A ers y gol, Llanelli fe ryw gam bach a pisach yn ei chwarae nhw, a cyfymach Jenkins. A hwnna dan. Hir yn chwilio am can sydd ddim yn cam sefyll. A mae can. Mae bob un o chwaraewyr. Llanelli'n edrych yn mwy hyderus, mae hwnna'n bas dda. Nawr te ar ymyl y cwrt, mae yna fwy nag un yn disgwyl. Ydy'r ergyd yn mynd i ddod yn uniongyrchol. Falle ddylai'r bas di dod. Yn ôl ar y cae mae Danny Williams. Ddim yn ôl, ond mae yn bygwth. Williams mynd at y llinell gol. Cornel i Llanelli. Game on, Nick Barri. Game on. Ond be'n dweud, dwi'n falch fo Williams o lar. Dwi'n meddwl mae'n medru achosi problema. Gyda fo gymaint o brofiad, gath o'r ddau gan Gaerdydd, pan oedd o gwpl flynyddoedd yn ôl. Chwarae fo chwaraewyr da i Gymru do hefyd. Dan 18-19. Cic gornel gynta'r gêm i Llanelli. Hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Mae'n gic dda. A mae pawb i fyny gan Llanelli, ond camgymeriad felly sy'n gallu newid pethau. Gwaith da iawn fanna i fod yn deg gan Ieuan Owen. Mae Ieuan Owen yn anwybyddu Hulbert, a mae'n mynd y ffordd arall. A cwdi mynd ar rediad lawr yr asgell bellad a fo sy'n derbyn. Mi dylai fod i mynd am y gol, Ieuan Owen. Oedd y golwr trallan i Gwrs Cosby. Oedd na gymaint o le, nath o banicio trio rithro nôl. Os fysa Ieuan Owen wedi codi ben, oedd o just about mynd i fewn i hanner fo. So wedi mynd digon o bwer, gymaint o le tu ôl i'r golwr. Ella mond fi nath fel ti. Ond yn sicr mi dylai fod i edrych ar ei. Cic gornel sy'n gan y Barri. Ie, dwi'n meddwl hefyd rhediad Hulbert bod wedi mynd bach yn gynnar. Felly o'r rhaid i Ieuan Owen dod nôl mewn i ganol cael. Wedyn ni, mae'r cyfle wedi mynd. Wilmot i gymryd y cic gornel. Fe gafodd William Richards i ben iddi hi, ond i'r hwyd ochr. Wel. Ie. Mae'n gêm fach wahanol. Mae'n yr agor y chwaraeon i ddod. Gêm y clwb rygbi y dreigiau yn erbyn Newcastle nos Wener. Yn fyw, yn rhaglen ni'n cychwyn am 10 munud i 8 nos Wener. Nathon ni sôn. A'r gwylch yn chwarae Montpellier, a mae honna nos Adwn, chwarter i 8, felly rygbi byw nos Wener a nos Adwn ar S4C. Fyny'r cae, gan Hopkin, Can. Gibbing y sgoriwr, Bêl yn cael ei chlirio gan Magidson. Ac yn sydyn, mae'n ychydig bach o ryw fris ar chwarae'r Barri, ond mae'r bêl gan Ieuan Owen. O'i flaen o, mae Hulbert. Y bas i ganol cae, a mae George yn gwahodd y bas, a mae'n bas gywir iddo fo. Mae yna 2 ddyn yn ei wylio fo. Mae'r 2 ddyn wedi gwneud i braidd yn hawdd iddo fo, ac yn y diwedd y dacl, a mae tafliad i'r Barri.
Ie, be na dweud ydi am Ethan Can, rhif 9 i Llanelli. Wedyn nhw mewn i'r gêm yn y chwarter awr dwytha yma. Ond 2 flynedd yn ôl, oedd yna glwbiau mawr, a dwi'n sôn am mawr yn edrych yn y fo. Oedd yn sgorio goliau diri, a gath o anaf. Ond rwan, be dwi wedi fod ffachia bach yn y chwarter awr dwytha yma. George eto wastad ar gael ydy ac yn cael ei ganfod gan Richards, a Richards yn cael y bel i mewn. Pendiad da allan, ac yno Barc Jenkins i gasglu, a Jenkins ni tharo i fyny tuag at Ethan Can, a mae o'n brysur iawn. George, mae hon yn gêm dda nawr. Oedd na ofn falle ar ôl y gol gynnar na, y gallai fod yn gêm byddai'n mynd braidd yn un ffordd ac yn ddiflas. Mae'n gêm gwbl wahanol i hynny. Mae Ethan Can yn gwybod bod yn gyflymach na'r 3 amddiffynwr. Mae yna gol arall wedi bod, cofiwch y 6 gêm yn cael ei chwarae heno. Cei Conna dal ar y blaen o 1 gol i ddim. Mae Llansawel di dyblu mantes. Dwi ddim, Tom Walters di cael honna. Met Caerdydd yn dal yn allweddol ar y blaen ym Mhen y Bont. Barri a Llanelli wrth gwrs, dyn ni yma. Bala. 9 eiliad gymoedd i'r Sana Mendes sgorio i'r Bala. 9 eiliad. Ac yn i'n meddwl bod ni wedi gynfa i gael gol ar ôl 2 funud, Sion. Dyna do, driblo i o'r... driblo i o'r canol. Da chi'n cael sgorio syth o'r kick-off? Ti yn? Oed. Sa'n mynd cymryd 9 eiliad i gyrraedd yna, nesa? Pa mae'r galed ffetharoi? Cronin. O, da iawn. Da iawn. Mae Booth yn dod fwy fewn i'r gêm. Honna bas biti bod honna ddim wedi gweithio. Cael ei chasglu gan Hopkins a mae bel dal gan Llanelli sy'n dîm gwahanol ers y gol. Tîm gwahanol. Nawr te, sawl gwaith mae Barri yn ennill y bel a maen nhw'n sydyn yn creu gwrth ymosodiad. Y bel gan Hulbert, y tu allan iddo fo cwdi. Angen pêl dda mewn! Penderfynu mynd i hun yma Ieuan Owen yn gafel yng nghefn yr hwyd ac yn meddwl, ia, a mae o'n meddwl, a ddylai wedi bod yn groesiad. Mi dylai fod yn ei dywell, dyrau. O gynnu i gynnu dde, dim pwysau yma. Dyma'r sgoriwr. Cic gornel. Wel, mae'n hynod o agored nawr, yn yw. Y ddoi dîm yn mynd o un pen y llall. Gyda'r cyfleuon. Gret gweld. Dyna di Pêl-droed, de, a nos fawth fel hyn. Yn Stoc. Nos fawth glawog yn Stoc. Oce, nos fawth oer yn Barri. Ia. Ti'n gwybod beth o, mae bob tro dwi ddod i Barri, mae'n oer. Lla fideo. Jenkins i gymryd y gic, gormod ar honna, sa neb mor dal â hynny. Cronin. Bel i mewn gan Parry, ond allan â hi. Ond mae yna hyder yn y pasio, sbiwch ar y bel na gan Parsons. Gibbings eto, mae o'n brysur, sgoriwr yn ceisio creu. O, mae yna gyfle fan hyn yn mynd i dod am ail oedd y bas ddim di gwiro i'r cyfeiriad cywir. A mae'r rheolwr y Barri allwch llun chi, Steve Jenkins, yn gandryll. Mae o yn gandryll. Oedd i freichio fe allan, oedd o'n ysgwyd i ben, pob ystym yn sgrechian. Be yn y byd sy'n mynd mlaen? To be, dwi ddim yn hapus awr. Ti'n gweud bod hyder yn pasio Llanelli, a mae hwnna'n sicr yn wir, ond hefyd be maen nhw'n neud yw ennill yr ail bêl. Unrhyw beth sy'n ddod yn canol ca, maen nhw'n ennill ar hyn o bryd. Jenkins a chornel arall. Peniad pwysig allan gan Callum Sainty. Cronin nillodd y bêl, ond mae wedi disgyn i'r Barri am ar bêl gan Richards. Wilmot. Sainty at Keston Davies. Cydi. Yn gic gornel arall. Wel, ar yr eiliad yma, di hyn ddim digon da i'r Barri. Na di. A'r unig gêm lle oedd newid allweddol yn gallu digwydd ar ddiwedd hanner cynta y tymor. Yma mae o'n digwydd fel ma pethau. Yma
Ac wrth gwrs ymhen y bont. Mae'r gig gornel i'w chymryd gan Wilmot, unwaith yn rhagor. Ar y llinell mae Owen. Ond na beniad. Magerton dwi'n credu, ond mae'n taro Cris Coch a mae'r bel yn syth fyny at Williams. A mae Williams i taro pas bach Bert fanna. A mae rhaid i Barri, mae'n ddwg neu, mae rhaid i Barri ymladd am bob pêl rwan. Ia'n Cronin oedd yn galw'r amddiffyn yn penio hwnna i ffwrdd, 39 oed. Yna, fel cawr. Mae'n chwarae efo 4 heddiw. Sam llawr yn y coesau na dal i fod yma ddigon yn y pen. A eto. Cronin unwaith am rhagor. Richards at Owen. Chwarter awr o hanner cynta llawn digwyddiad i chwarae. Beth sy'n dda? Wilmot, mae hwnna'n bas sydyn dda! Am gol! A mae'r capten wedi arwain ddwy esiampl. Seinti a chwip o ergyd. A da chi'n teimlo rhyddhad yn yr awyr. Barri 2, Llanelli 1. Just y cyffyrddiad cynta. Mae'r hediad yn un da, oherwydd mae di amseru'n berffaith o gael cael edrych awan. Mae o'n tynnu, edrych ar hediad fa, mae o... Mae hwnna'n gret o gol oherwydd pan ti'n redag full blast fel mae o'n neud y fanna. Mae'r cyffyrddiad cynta yn un da, ond mae'r ail un bach, ipyn bach o lwcus yn bownsio reit yn ei lwybr o, ond mae'r gorffan fel blaenwr ar y hanner foli syth i gornel yr rwyd. Gret gweld. Ia, pas o safon gyda Wilmot fyd yn ffindo Seinti, ond y gwaniaeth fyna, Barri yn mynd trwy'r cymalau. Yn cadw'r bel, ac yna Seinti yn neud yr hediad. Gwych y gol. Mi oedd i gol o safon, ti'n gwybod, pan mae'r gêm, ti'n edrych am moment fach, beth maen nhw'n mynd i wneud, a mae Seinti'n creu rhywbeth fel yna. Just yr hediad, just i gweld yr hediad, gweld y bwlch i redag i fewn i, a wedyn yn mynd â fo. O mae Llanelli'n dod eto, mae Tristan Jenkins ar ymyl y cwrt, mae'n taro i ergyd, y mateb da eto nawr te, i gadarnhau. 3 tîm ar 30 o bwyntiau, y Barri nôl yn y 6 ucha. Dyna o'r pwysigrwydd y gol. Mae yna lawio fanna. Wel, pa'n dod eto, Sion? Ti'n mwyn fe, o'n i'n gwylio'r gol na yn cael ei greu, a ni jyst yn mynd nôl i'r cyfle na o'n i'n sôn am Ieuan Owen, ond pa mor bwysig falle oedd honna yn mynd i fod yng nghyd-destun y gêm ma. Ond y gol na gan Seinti newydd popeth iddyn nhw. Ti dal i'm yn gwybod. Na, ti'n mor agored, yn yna fwy o goliau hon, bydd y fwy ddim yna. Pwy sy'n cael o, dwi'n gwybod. Richards. Ar ergyd gan Wilmot. A tasa honna di mynd i mewn, da chi yn teimlo, a mae o'n gwybod y galle'r gêm fod wedi bod ar ben yn sydyn. Hen ben, Richards 34, 35, reit i Wilmot newid i pyn bach hun i fod cymryd y cyfla. Mae'n trio crymannu mewn i gornel, dim pwysa yna fo. Mae'n mynd am y gornel. Fi? Ella gornel arall. Yn union beth o'n i'n dweud. Mor aml o'r ongl na, ti'n gweld y chwaraewr yn mynd am y postyn pella yn oedi. Ond dwi'n meddwl bod e'n glefer gan Wilmot. Fi'n meddwl bod e'n glefer yn edrych am y postyn. Nad yw'r gol geidwad yn mynd i mynd amdano. A bach fwy o dip, mae hwnna mewn. O, mae mewn. Lle mae'r amddiffynwyr fel cyd sylwebwyr pan da chi isio nhw? Da ni'n isio amddiffynwyr, boring di. Ni'n mynd hawdd chwarae yn y safle yna. Y bel at Williams. A mae Llanelli am brofi y gallwn nhw'n wneud eto. Gibbings sgorio'r i gol nhw yn ôl at Cronin. Pennac. Richards yn ei ffenio i lwybr Wilmot. Ti'n gwybod beth sy'n neud ti mwy nerfus i rei ti ma? Ydy y Seintiau mynd 2 a 3 i fyny. Fysa'r gwaniaeth goliau efo Met Caerdydd a Bai Colwyn i lawr i 2 wedyn. Ie. Problem Met Caerdydd wrth gwrs ydy'r gwahaniaeth goliau ynddo.
Hynny yw, mi nathon ni sylwi, bai Colwyn wedi llithro i'r chweched safle, ond mae y Barri yn y chwech ucha eto. Dim i gadarnhau, dyna ni, dyna'r tabl, y Pêl tuag at Cydi, ond allan y hi, yn gwahaniaeth goliau mor bwysig. 30 i'r Barri, 30 i Fai Colwyn, 30 i'r Met, ond mae'r -2 yna yn gyda gwahaniaeth. Ydy, o'n i'n meddwl bod o'n llai yna. Mae'n mynydd yna. Ti'n direi ti heibio y Saints yn wedi gyro ti ma 6 a 7, ond dyn nhw'n mynd yn ebyn Fai Colwyn. Mae'r rhain yn edrych ar be da ni newydd fod yn edrych arno dim amheuaeth am hynny. Na, maen nhw wedi ffeindio dron. Yn anffodus, Doni, mae'n breuddwydio. Mae'r Pêl yn cael ei anelu ar Owen! A falle mai dyna hi. Dim y tala, ond fe amserodd o'i wneud. A mae yna wen o gwmpas y lle. A mae'r Barri yn sydyn. Ar ôl bod yn chwysu, yn dathlu Barri tair. Llanelli 1. Ie, dwi'n meddwl nath o ddeitha fo hyn a eisiau profi pwynt ar ôl y peniad cyntaf yna. Oedd ni'n sôn am pan nath o fethu. Ond rwan, mae'r coesiad yn un campus. Mae o'n ysbryd symudiad. Sy'n mynd yn synnu wrth i ddyn. Mae'n mynd i mewn gyntaf. A wedyn mae'n amddiffynwr yn syncio am y tric yna. So mae o'n just bacio nôl, symud yn sydyn. A mae o'n neidio'n gynnar. A gyda fo dal lot i wneud, erbyn mae'n heibio'r postyn pellaf yma. Felly mae'n dal gyda cyfeirio hon, efo i byd bach o pwer i fewn i'r gornel efo. Edrycha, mae'n mynd yn ôl ar hyn, di ddim yn hawdd, coelia fi. Ond mae'n neud i edrych yn hawdd. Mae'n heiddio hwnna. Ie, a Wilmot gyda, wel, ail assist o'r noson. A 8fad o'r tymor. 8fad o'r tymor. Be mae fe'n neud? Dwi'n mynd yn edrych lle mae Owen yn mynd. Mae'n gwybod, jyst mynd i hongian hon yn y postyn pella a gobeithio bod e'r un donfedd. A ar yr achrysur yma, mae fe. A fi'n falch bod wedi sgorio gol na. So fi'n misio honna, wel... Y symudiad sydd nath ei fewn gynta. A wedyn tynnu nôl wrth i ddyn. Ond oedd y sôn gan y ddau ohonoch chi am Wilmot mor berthnasol hefyd. Ac os Wilmot yn creu am yr 8fed a'r 9fed tro y tymor yma. Ond mae'r 2 gol di deillio o waith ardderchog gan efo Sean, dydi? Ydy, mae fe'n chwaraewr clefer. Mae fe wastad yn edrych am y gwagle, wastad yn edrych am lle mae chwaraewr yn gallu'n ffindio fe. Mae'n jyst yn darllen y gêm ar lefel gwahanol i chwaraewyr eraill ar y ca. Sut mae'n medru gwneud hynna fo a Richards? Oherwydd mae gwneud chi Sainty, digon hapus a effeithiol i ista o flaen yr amddiffyn a gadael nhw. A ryddhau nhw, cynwch chi, boes, cynwch chi yn y byd o'ch isio, mae o Wilmot. Mae dal yn edrych yn 25. Ie, 35 blwydd oed. A di creu 2 gol gampus. 12 o glybiau ar y daith yn ei yrfa. A fydech chi weld pam dal i fod. Mae'n hogyn ffit, da ni'n gweld hynny, ond mae'r cyffyrddiau cyntaf, ond y dealltwriaeth, fel yna Sean dweud o, pa bryd i ddangos ongl, pa ongl ti ddangos i fod yn opsiwn i dderbyn y Pêl na mewn. 7 munud o'r 45 yn weddill. So 1 gol bach i Llanelli nawr cyn yr ail hanner yn ei gosod i'n braf i ni ar gyfer yr ail hanner. Ac dyma fo yn ei ôl, wel, da chi'n ei nabod o'n dda iawn, Malcolm, ac da i weld o'n ôl. Mae'n gret weld o'n ôl, ac am ddyn. Sa'n llawer o bobl yn deud bethau drwg amdan Terry herwydd. Mae'n ddyn sy'n calm, a mae o'n just, ddim yn ddistaw, na di, ond ddim yn gweiddi. Mae wedi colli llais cyn y gêm yma i ddweud y gwir, ond yn sicr, mae o'n just, ti eisiau chwarae i ddywyn fel fo, cos mae eisiau chdi fwynhau, efo Gwen ar ddywyn a bach chwarae ffordd cywydd. Dyna fe, dio. Yna i ddweud un beth arall chdi, Nick, yna i ddweud yn sydyn iawn. Pan nath o gymys drosodd swydd fi y Gogledd Cymru yn Gwynedd, nath o fyw'n fel un heli am ddynod. Ond o'n i'n cael gwadd i lot o bartis adag hynny. Ac oedd o'n cael gwadd, pan o'n i'n cyrraedd, oedd o na. Ac oedd o yna pan o'n i'n gadael. Dyna di'r pwynt dwi'n dweud eitha chdi, o'n i'n mynd all hynny, ond gret o ddyn. Dyna beth i peiriant o ddyn, Sean, sy'n gallu para'n hirach mewn parti na Malcolm Allen. Oda ni, mae e hefyd yn rheoli, a da i weld o'n ôl. Y Pêl gan George. O, na chi bas. Ia, Hulbert. Bron yn bas a hanner, doedd.
Oedden ni'n gweld tio fa yma, ac o'n i'n meddwl, na, neith o'n trioi. Bron i fewn i lwybr o. Ie, ac dyna oedd y bartneriaeth arweiniodd at y gol agoriadol, ynddo? Gwaith gwych gan George a Hulbert yn ei sgorio hi. Mae hynny'n ymangos yn amser pell yn ôl nawr. Da gan Williams i ganol cae at ei gapten Hopkins. Hopkins yn chwilio am Can. Can, mae angen cymorth ar hyn o bryd. Mae rhaid fe aros. Mae crysau cochion yn arabach yn cyrraedd. Can, meddwl mynd i hun. Dim gafel arni. Ia, dwi'n gwybod beth yn drio wneud. So mae wedi dweud yn bach mwy cyflym i fi, a mae wedi araf i lawr. Unwaith mae'n araf i lawr, mae Marcus yn cael gael lawr, ond mae'n chwaraewyr eraill tu ôl o fo'n gwarchod hefyd. Ti angen i dod sydyn un ebyn un, fewn i cwrs, gos mi cael o off-balance i mi bach un ffordd neu llall, a cael well pŵar yn yr ergyd na. Dim trosedd, chwaraewch ymlaen. Cofiwch eich bwyntiau cyffro diwedd rhan un o'r tymor nos fori am 5 munud wedi 10 ar S4C ac gewch chi weld y goliau i gyd. Ac fe gychwynodd y noson yn gyffroes. Dwi'n meddwl bod y gol wedi bod yn bob gêm yn y 5 munud agoriadol yn doedd. Gewch chi gweld nhw gyd fori a da ni ond hanner ffordd drwy'r stori. Bel yn cael ei cholli. Jenkins mae wedi chwarae'n dda. Nawr te, ydy am fynd i hun eto, mae wedi oedi braidd. Jenkins oedd yma'r bas. Dyn nhw'n siŵr be i wneud, nac dyn, mae hwnna'n taro ar ochr y postyn. Na. Dim digon da. Mae'n rhaid nhw'n well efo hanner cyfle fel la. Ac oedd o yn hanner cyfle, yn doedd? Wel, mi oedd o, ond dwi'n meddwl oedd o'n hanner cyfle y tro gynta. A thod drwad. Cymryd wedi rhoi chwith y draws o golwr, y draws Racliffe i'r postyn pella, a maen nhw'n gwastraffu, ddim yn dod yn ôl ar ei droed de, mae'n prasio i Gibbings, mae o'n trio cael traed sydyn yn ei dio ddim, reit i'n ôl i Can. Mae bob dim yn rhyw un tempo. Neu dim curo chwaraewr na golwr yn chwarae un tempo Pêl-droed. Dwi'n gwybod bod popeth yn mynd o blaid y Barri ar un o bryd, y ffaith bod nhw'n tair gol i un i fyny. Ond mae tipyn o'r rhan chwarae Llanelli yn bositif, a mae rhaid ti edrych ar y pictiwr mwyaf, roedd edrych unrhyw mynd i gallu sefyll yn y gyngred hyn. Wel, os ydyn nhw chwarae fel hyn, mae yna hanner cyfle. Mae rhaid nhw ennill nifer o gemau, oes, ond yn sicr, maen nhw'n rhoi tipyn o performio ymlaen heno. Ond a reid hwn i Nick. Nick, os yna rhywun wedi aros i fyny efo y pwyntiau sy'n ganddyn nhw ar yr holl? Wel, dyn nhw ddim yn mynd i aros fyny os da chi'n edrych ar festadegau, ac os nad os na ddim. Ond beth sy'n bron yn rhyfeddol i fi, 1 pwynt mae Llanelli wedi gael o'r 33 posib ola. Dyn nhw'n di chwarae fel na heno Sion, na ddo? Na, sicr, dyna'r pwynt o'n i ti'n neud. Ti'n ollol iawn, maen nhw'n positif. Ie, yn bositif, maen nhw'n creu cyfleuon, maen nhw'n erbyn tîm arbennig o dda yn y Marni, yn erbyn y Barri, y tîm y Barri ar y chrysur wedi bod yn agored yn enwedig yn yr ymddiffyn, ond mae'n rhaid i roi clod yn y ffordd maen nhw wedi cael ei setio lan hyn o gan Terry a Wayne Jones. Efo 4 yn y cefn. A mae'n edrych y dyn ychwanegol yn ganol cae, lot gwell balans i'r tîm yn y Barri. A maen nhw'n dod â Williams ar ergyd. Ac fo gafodd y drosedd yn ei erbyn, ond doedd hi ddim yn drosedd, ond fe frifodd o. Ac mae wedi dod nôl i'r cae, mae'n chwarae'n dda. Yndi, a beth yw'r peth anoddau i wneud, pan ti ar rediad fel maen nhw, pan nhw ar y gwylod fel maen nhw, pan mae rheolwr wedi cael y sac neu wedi cyrraedd o na Lee John neu wedi cael ei ymwyswyddo a wedyn mae'n gallu reolwr newydd. Be di peth anodd ydi dal i gredu. Dal i gredu yn ffordd ti chwarae. A fel i ddod sôn yma, maen nhw yn. Y trysgolaeth da ni wedi weld hanner cyntaf, ia maen nhw'n mynd i ildio goliau. Maen nhw waith na neb yn y gyngraedd. Efo y ffordd maen nhw. Ond mae'n gyffroes a mae'n adloniant allan ar y cae ffordd maen nhw'n trio chwarae. Ie, mae hefyd, mae rhaid ti cymeryd mewn i ystyried y ffactor y gêm gyntaf dan y rheolaeth newydd. Mae hwnna, ti wastad yn mynd i trio codi'r gêm di ar gyfer y gêm gyntaf, ar gyfer rheolwr, is-rheolwr newydd. Ond cic di chymryd yn sydyn, George yn ei thara i fewn. Ac yn y diwedd, cic gol a dim mwy na hynny. Munud a hanner o'r 90 o bosib. Os da chi'n edrych am gyfraniadau, mae Wilmot yn agos at fod yn seren yr hanner cynta, sgiliau bendigedig ganddo fo, gweledigaeth ganddo fo, goliau da di cael ei sgorio. Ia, dwi'n meddwl dyna lle i fi maen nhw wedi curo hanner cynta yma, gyda nhw ddau ddynwr oes sy'n cynnig rhywbeth gwahanol i'r dyn ar y bel, ond mae Sainty, Richards a Wilcox yn ganol y cae na wedi bod yn wych.
Hopkins eto'n ceisio bwydo can, a mae can yn wyllio'r caled, yn dydi, mae'n fodlon erlyd bob peth. Ie, yn debyg iawn i Ian Owen, yn llinell fan i Barri gweithio'n galed, treul cael popeth lawr, a hefyd yn dechnegol, mae fe'n arbennig o dda. Wilmot o'n i sôn, sorry. Cic gornel i Llanelli, cyfle falle. I sicrhau bod na ddrama yn y sgyrsiau hanner amser. Mae'n un dda. Mae'n mynd i gael cyfle arall i'r hoeddi mewn. Ac unwaith eto'r amddiffynol sy'n cael ei beniddi ar cyffyrddiad ola oddi ar y coch. A mae yna... Faint, 2 funud amser ychwanegol. 2 neu 3 oedd na. No, 2 sydd. Na ni, yr annaf na mewn gwirionedd i Danny Williams. Ia, ydy di mynd ffordd oedden ni di darogan, ydy y sgript. Ia, oedden ni'n meddwl ar bapur oedd y Barri'n edrych yn gryfach. Nathon ni ddeud illa nhw oedd y ffefrynna, neu dim illa. Ond yn sicr, dwi'n just meddwl, maen nhw wedi bod mwy glinigol o flaen y gol na mae Llanelli wedi. George. Hulbert. Richards. O, mae hwnna'n basiach glyfer. Os o ormod arni, oes, di ddim yn amgyd gol ydi. Ie, well hanner cyntaf nag o'ch chi falle di ddisgwyl, Sean? Wel, yn sicr yn fwy agored na beth o'n i'n mynd i ddisgwyl. O'n i'n meddwl, falle Barri gol i fyny, falle edrych i wneud pethau fwy sicr yn yr amddiffyn, ond maen nhw'n bod yn agored, maen nhw'n bod yn amdani, maen nhw dal yn edrych am goliau yn y marn ni. I'r streic. Wilmot yn ceisio bwydo Hulbert. Barri. Can eto. Mynd amdani efo Maggots yn ofo. Bryn Marcan Jones di edrych ar ei oriawr. Unwaith ddwywaith. Osa amser. Digwyddiad ola, hanner cynta, llawn digwyddiadau. Y gol gynta'n dod wedi dim ond 2 funud gan Oli Hulbert, croesiad gwych gan George. Yna sioc, Gibbings yn dod a Llanelli yn gyfartal. Gibbings yn ei gwneud yn 1-1, ac yna 2 gol o safon Seinti yn ei gwneud 2 gol i 1, cyn i Owen ysgafnhar y pwysau, ac ar yr egwyl mae'r Barri ar y blaen o 2 gol i 1. Nick, diolch yn fawr iawn. Wel, am hanner cyntaf ni wedi cael fan hyn, bydd y Barri dipyn hapusach. Dewch i ni weld beth arall sydd wedi bod yn digwydd. Goliau'n hedfan mewn, ond y goliau'n hedfan mewn yn y munudau cyntaf. Fel wedodd Nick, sgoriodd y bala ar ôl 9 eiliad yn y Flint. Pwynt oedd yn gwahanu nhw gyda llaw cyn hyn. Mendes ar ôl 9 eiliad. Mae Cameron Ferguson, mab Big Dunk, di cael 2 i'r bala erbyn hyn. Mae'n 2 i ddim yn honna. Tu ar brig wedyn ni, mae'r Seintiau newydd ar y blaen o gol i ddim. Jordan Williams yn cael ei ddon ar ôl 2 funud yn unig, ac bod Ceicona wedi mynd ar y blaen, maen nhw'n gyfartal nawr. Brathi'n rhoi Ceicona ar y blaen, Phil Mooney'n tar yn ôl i Gaernarfon. Digon yn digwydd bob man, Llansawel yn Hwlffordd, maen nhw wedi taro 2, goliau'n hedfan mewn, a Met ar y blaen ymhen y bont, ond ddim yn ddigon ar ôl gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Ddim yn ddigon ar hyn o bryd, a byddai'n dipyn o sioc tas y pethau yn newid. Y gwahaniaeth goliau na o bosib rhwng Met a Bai Colwyn, a dyna fydd y gwahaniaeth, ond 3 clwb yn gyfartal ar 30 o bwyntiau. Ond gwahaniaeth goliau yn sicrhau mae Barri a Bai Colwyn sydd na ar hyn o bryd. Ni wedi bod yn rhestru'r goliau i chi. Amser nawr i ni weld mwy o goliau wrth ni edrych nôl ar rhestr fer gol y mis. Dyma nhw i chi. Corey Shepherd. Ymdrech o... Anhygoel gan Corey Shepherd!
Morris a'r bas dreiddgar. Yn dod o hyd i ffwmpa Mwandwyn fan hyn yn y cwrt Cosby. Ergyd i'r gornel! Ffwmpa Mwandwyn yn gorffen yn hyfryd o fyna. Jenkins yn dwy'n y bel. Ac yn dwy'n y bel am yr eildro. Mae'n codi ben. Di ddim yn mynd i. O, mae wedi! Yr ergyd i gefn yr hwyd gan Amy Jenkins. Mahmood, chydig o le ar ymyl y cwrt. Mariam Mahmood yn rhwydo, mae Wrexham yn gyfartal. Nid y cyffyrddiad gorau gan Will Richards, na chwaith Keston Davies, James Kroll, o! Mi oedd yr ergyd yn wefreiddiol gan James Kroll. Dyma Jake Canavan. Daniel Davies ar yr ochr bellach, Canavan Bale yn digon edrych am Elliot Reeves, rheolaeth da! O, dyna chi gol! Dyna chi gol! Gampus gan Elliot Reeves! Robbie Wilmot, mewn i'r coridor yn sicrwydd yna. Ac yna, am gol! Acrobataidd gan Ben Magidson, gwych gan y Barri. Yn ôl y dawi at Aaron Edwards yn cyflymu gam Edwards yn dal i fynd, mae'n disgyn i Cumming! Oh, Jamie Cumming! Diolch yn sgorio goliau hawdd! Callum West yn dwy'n y bel. Ac yn mynd i hi, Callum West! Drive setting! O, amgylch y golwr! Fe ddwnsio fo, heibio i amddiffynwyr y Seintiau Newydd. A mae Mac Jones, Jonah yn cadw cwmni I fi nawr. Jonah, right, you've been given the very important task of picking the winner of this month's Goal of the Month. So, who gets it? I awarded to Callum West. What a brilliant competition. And it had to be a brilliant goal to win it. There were some fantastic goals in it, but Callum West is the winner. We can just see it here now, Jonah, and I mean, yeah, I was speaking to you earlier and you called him messy, didn't you? Well, it is a messy goal. It's a messy goal for the people playing against him, but that is absolute class. Like I said, there were some brilliant goals. That's one of the best goals I've seen in a Cymru Premier League. Individual, 19-year-old lad, first touches in his own half, and he goes and produces that. That's Goal of the Month. Goal of the Month, and what a month the club are having as well. And Jonah, what a game we've got on our hands here. Barry winning by 3 goals to 1. What a start it was to them, but also just how open this game has been. Oh, it's a fantastic game. I've got Kane McLagan co-commentating with me. I think he's having to sit down at half-time. He doesn't do this very often, but it's been fantastic. End to end. It's been a fantastic game to watch. The goals have been fantastic. Well, an early goal for Barry Town. We can see it now. It was the perfect start for Steve Jenkins' side. And I mean, what a run and what a cross this was by George. I said I watched games, this season. You watched Championship games on the television. You watched Premier games. That's a Premier class cross, and the finish is it's a present. It's a Christmas present from the right back to the centre forward. And then a bit of a surprise then with Llanelli equalising. You could kind of see Steve Jenkins starting to worry a little bit. Oh, but look at the first touches. It's a brilliant first touch here. His pass is brilliant. His first touch and his finish, absolutely fantastic. Great reply from Llanelli, and they're right in the game at one apiece. Callum Sainty and then Ollie Hulbert then getting the other 2 goals for Barry Town, Jonah. And I've got to say, after conceding that equaliser, they look like a team that know what they need to do. They know the job that they need to do tonight to secure that top 6. Yeah, both goals again were absolutely fantastic. Sainty is a centre half. He scores a cultured goal, and the last goal is a brilliant cross from Wilmot. I think Wilmot and Elliot Richards in midfield. Now the 34-year-olds are just getting a bit of slow down a bit. Take the franticness out of the game, and they've created the last 2 goals which have given Barry the advantage, and I think they'll be key in the second half again. They will indeed. Well, Jonah, I will let you get back up to the commentary position, climb up that ladder, but thank you very much. Thank you, Sianed. Wel, cofiwch, allwch chi weld yr holl uchafbwyntiau o heno o'r cyfnod cyn yr holl yr uchafbwyntiau o uwch gyngor Cymru nos yfory am 5 munud wedi 10 ar S4C. Ond allwn ni fynd nôl nawr at Dylan Ebenezer.
Sioned, diolch yn fawr iawn. Ble fyddwn ni arni erbyn yr uchafwyntiau? Dwi'n cael cwmni y ddau wr bonheddig yma, achos ni eisiau rhoi teyrnged i wr bonheddig arall. Newyddion trist wythnos diwetha am farwolaeth Terry Orath yn 75 mlwydd oed, cyn gapten, cyn reolwr Cymru. Un di bod yn y garfan gyda fe, un di gwylio fe o'r teras fel cefnogwr a sylwebu ar ei gemau. Na i ddechrau am Malcolm, oedd yno yng Ngharfan Cymru yn ystod cyfnod Terry Orath. Newyddion trist yn amlwg, ond mae'r teyrngedau wedi dweud llawer am Terry Orath. Ac yn hollol heddiannol, methiant ella, nathon ni o dan Terry, enwedig yn y gem Romania na. Cyd-digwyddiad ella, gem ola fo, gem ola fi, fel chwaraewr hefyd, ond oedd o'n gymeriad ac hanner. Dwi'n cofio'r croeso cynnas gysi fel chwaraewr am y tro gyntaf, cael yng ngalw i fewn gan y fo. O'n i wedi cael capiau gyntaf dan Mike England wedyn, o Terry Orath gymryd drosodd wedyn. O'n i'n dod i fewn i ser o Mark Hughes yn rasio pawb, a dyma o'n deitha pawb, gwndwch 10 o gloch yn bora, pawb ar y bws i fynd i ymarfer. Fi lawr, 5 munud i 10, mynd ar y bws, pawb yn ambarod. Fo, yn y tu blaen, yn deud, ti'n hwyr. Na 10 medda fi, na ti'n hwyr am groeso cynnas. Oedd wedi deitha lle chwarter i 10. Oedd y sen mae gyd a fi cyrraedd trwy'r bws a ben yn hyn. Felly oedd o'n creu ysbryd a wyrgylch o gwmpas y lle. Oedd o ddim yn tynnu sylw at ei hun. Oedd o'n ddyn efo i draed ar y ddear, ond oedd o'n ddyn onast. Wedi cael cyfnodau anodd iawn yn ei fywyd, neu colli fab Daniel, mor ifanc, mor greulon, oedd e'n rhan o hyfforddi gyda Bradford pan oedd y tân yno hefyd, a wedi cael cyfnodau anodd fel chwaraewr a reolwr gyda Cymru, ond eto mae'r cariad allan yno tuag ato fe. Be mae hwnna'n dweud amdano fe? Wel, yn y dyddiau pan nad oedd neb yn disgwyl dim gan Gymru, roeddwn ni'n chwilio am arwyr. Heddiw, fydde fe'n cael ei feirniadu, wel sut allai fod yn arwyr, diolch di ennill dim byd. Ond o'n i ar y teras yn Anfield, pan oedd y poteli yn cael ei taflu gan Albanwyr meddw a gwylio tad bedydd Gabi Logan i fet o Joe Jordan yn llawio'r bel na. O'n i'n Nghaerdydd pan fethodd Terry Orath y gicor smotyn i hun pan fethodd Cymru a Chyra Iwgoslafia a wedyn y gêm na yn erbyn Romania ar y cae ras a Bodin yn methu cico smotyn. Ond be oedd yn ddiddorol iawn, nath Terry Orath ddim beirniadu Bodin. Wel, ar un Neville Southall, fod ar fai i gol George Hargy, meddai fo. Ond wrth gwrs, yr ergyd na'n Nghaerdydd yn gwneud y noson honno yn cael ei chofio am reswm cwbl wahanol. Ond, gwall melyn na fod yn bref hat ni'n de. Ie, yn iconic yn amlwg hefyd. Y cenedlaeth fi fel cefnogwr hefyd, Mark, er bod ni ddim wedi cyrraedd y prif gystadlaethau, fel nes ti wedi gair antur fi'n credu, mi oedd hi'n dipyn o antur yng nghyfnod Terry Orath. Does am cwestiwn amdano fo. Un peth amdano fo Peter Sheaves, oedd nhw'n gweddu gilydd. Oedd un yn siarad gormod Peter Sheaves a Terry ddim illan siarad digon. Ond pan oedd o'n dod i mewn, oedd ei byd bach warol i rheolwyr eraill wedi bod o dan dros yng ngyrfa fi. Oedd dod i mewn a jyst un cyfrifoldeb i chwaraewr. Oedd o'n gwybod oedd y gallu ar ansawdd ganddyn nhw un Rush Mark Hughes, Dean Saunders a chwaraewyr fel un. Ond oedd o'n dweud un peth wrth nhw gyd, cyfrifoldeb chdi di hyn heddiw. Os ti'n marcio rhywun yn amddiffynwr neu os ti'n flaenwr, hei, hyn di swydd chdi, just na siwr pan ti'n cael y siawns i ergyd bod tro gymryd o. Byth troi o lawr, troedd chwyd neu dde. Bydda bach oedd yn hongian ar. Peter Sheaves, oedd yn siarad gormod, neb yn cymryd sylw, ond efo Terry Orath, go iawn, oedd o'n hollol onest yn ei eiria, ond oedd o'n benderfynol o ffordd oedd o'n deitha chdi hefyd. Oedd o'n mynnu yr agwedd na gyda fo fel chwaraewr allan i chdi ar y cae a gadael bob un owns o egni gyda chdi na. Malcolm yn debyg i Peter Sheaves weithio, Nick. Un yn siarad gormod, un yn mynd ei digon. Diolch o galon am rhannu'r atgofion hyfryd na. Diolch yn fawr iawn i chi gwerthfawrogi hynny yn fawr. Nick a Malcolm yn cofio Terry Orath. Fan nhw'n mynd ôl i'r pwynt sylwebu. Wrth i ni gofio Terry Orath hefyd. Yn amlwg, pawb a Sgorio S4C yn cyd-yn-bryn, ond fawr gyda'i deulu a'i ffrindau. Tipyn o arwr, di'n gadael ni yn 75 mlwydd oed. Yr llun a dylweddau iconic, y crysau iconic na wrth gwrs gan Terry Orath. A mae yna rygbi ar y ffordd. Penwythnos prysur arall o ran rygbi, nos Sadwrn, mae hon y gweilch. Ble fydden nhw arni gymaint o sôn am ddyfodol y gweilch ar hyn o bryd yn dosau. Beth fydd eu tynged nhw ar y cae nos Sadwrn yn erbyn Montpellier. Na'r cwestiwn mawr. A ni'n mynd ôl at Sioned nesaf. Mwy o ymateb, neu jyst mwy o sgyrsiau o Barc Jenner, ein o gymeriadau Barc Jenner sydd gyda hi.
I fi yng nghwmni rhywun sydd wedi bod yn rhan annatod o stori'r Barri dros yr 11 mlynedd diwetha. Damien Flynn, the head of Barri Town's Academy, but that journey is about to come to an end because you've just announced after 11 years you're stepping down. First question, why? And why now? I think, you know, I've been here through the highs, the lows and the in-betweens, and we've achieved some fantastic things at the club, being that of, you know, Welsh Premier League title, well, being that of competing in the Welsh Premier League and being a part of over 450 games at the club, qualifying for Europe, seeing the academy grow from strength to strength, and I feel now it's time, and there needs to be new energy, new freshness into the academy, new ideas, and someone that can grab the torch and run with it. Yeah, like you said, so many highlights that you just reeled off, involved in over 450 games on the pitch. But how proud are you of everything that's happened off it and the structure that you've managed to build within the academy? Yeah, really proud, but it's not just been me. It's been many different people that have contributed massively to the progress of the academy. But really proud of the structure and what we've achieved. You know, we've gone from, we were training 1 day a week across one site with our 9s through to 16s, and now we're 8s through to 19s. We're training 3 days a week with some age groups across 3 sites with over 180 players and 25 members of staff. So it's been huge growth, and I'm really proud of it. Yeah, I can certainly imagine that you are. And just quickly, you know, what's next for you now, Damien? What challenge awaits? Yeah, well, I think for me now it's probably a year out of the game for a minute, and I'm going to solely focus on my coach education, which I got a big passion in, and doing a lot of work with the FAW at the moment and the University of South Wales. So I'm going to have a year out. I got some great news from a personal point of view coming, so I think a year out is the right thing to do, and reflect on my journey, my time at the club, and I'll always be a big fan, big supporter, and yeah, that's the next step. Well, Damien, we really appreciate your time this evening, and best of luck with whatever's to come next. Thank you. Thank you. Diolch iddo fe am ysgwrs, diolch i Sioned. Hefyd, dyma Leni Arni. Felly, ar hyn o bryd, mae'r Barri yn gwneud yr hyn oedd angen i'w wneud. Maen nhw'n ennill y 2 gol un, sy'n golygu bod nhw'n sicrhau lle yn yr hanner uchan. Chi'n gwybod be? Gwahaniaeth goliau yn unig sy'n gwahanu pawb ar hyn o bryd, gyda bai Colwyn yn colli yn erbyn y Seintiau Newydd. A hefyd Met Caerdydd yn ennill yn erbyn Pen y Bont. Mae Met y Barri, bai Colwyn i gyd yn gyfartal rhan pwyntiau, yn gwahaniaeth goliau yn golygu mae'r Barri a'r bai ar hyn o bryd sydd yn yr hanner ucha, a bydd rhaid i bethau newid yn syfrdanol o ran goliau. I hynny newid hefyd, tu ar brig, 4 pwynt o ddymantes, y Seintiau yn mynd i ymestyn i Mantes, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Ceicona sy'n ail yn gyfartal yn erbyn Carnarfon, a lawr ar y gwylod gwael wedyn ni, y Balan ennill yn erbyn Fflint, pwynt oedd yn gwahanu nhw o'r ddechrau'r noson. Llansawel yn neud yn wych yn Hwlffordd, gymaint yn digwydd. Dim drama hyd yn hyn, a fydd hynny newid. Nôl â ni felly ar gyfer yr ail hanner, at ein tîm y Sylwebaeth ni. Da ni wedi heneiddio, Malcolm, da ni'n mynd i'r gystal ag oeddwn ni arfer, gyda'r gwir amdani. Ond sôn am roi halen ar y briw, ydy mae'n oer, diolch yn fawr iawn am brofi'r peth efo'r lluniau rheini. Ond maen nhw wrth i bodde, dwi'n siŵr. Un yn cefnogi Llanelli, un yn cefnogi'r Barri gyda llaw. Oedd hi'n andros y ffraer yngddyn nhw, rhyw 4 munud nôl. Ta beth i ddifrifoli, dim newid yn naill dîm na'r llall. A dyna ni fel oeddwn ni arfer bod 15 mlynedd yn ôl, Malcolm. A fi fod bel, ia? A chdi'n dweud fi beth wneud. Ia, fi'n sylwebu arno ti. Ar ei holi o 2 gol i 1 ar waelod uwch gyngrair Cymru, 1 pwynt mewn 11 gêm. Dyna ffawd Llanelli ar hyn o bryd. A'r Barri'n gwybod bod nhw o fewn 40 munud i wireddu breuddwyd oedd yna tymor diwetha, ond gafodd i gwadu mor greulon gorffen yn y 6 ucha. Dyna maen nhw yn ei ystyried, a sio Meredydd, sa'n dipyn o sioc dys nhw ddim yn gwneud i rwan. Mi fyddai. A be fydd yn ddiddorol nawr y hanner yma, jyst i gweld sy'n mae'r Barri yn setlo. Un nhw'n mynd i dal, mynd edrych am gol fach arall, neu un nhw'n mynd i setlo mewn i'r gêm yn gadael Llanelli dod ato nhw. Diddorol gweld beth digwyddodd yn y 10-15 munud cyntaf yma. Gwaith da iawn gan Jenkins, ardderchog gan Jenkins, oedd yn gryfach na Seintiau, dim yn aml da chi'n deud hynny. Sa gol nawr i Llanelli yn gwneud pethau'n ddifyr! A falle dylai di bod. Falle dylai wedi bod. Ac i Biggs oedd eto. Yn neud yr hyd yna i ganol y gol. Y capten o bawb. Fel dy fan hyn.
Mae'r croesiad go iawn, de. Mae yna bwer ar y croesiad, y capten sy'n croesi hi. Pwy sy'n dod i fewn? A mi nath i daro amddiffynwr Williams oedd yno, oedd agosa ati wedyn, ond capten Hopkins yn tanio, nath y Bêl wiro'n garedig, ond falle dyle Williams i bod yn fwy effro. Jenkins eto. Parsons. Na gam sefyll yn fanna, ond dechrau bach da, Sean. Ie, blaen i drod e. Oedd angen ar Williams. Fel ti'n gweud, Nick, so falle sy'n gamble bach. Ond mae'n anodd, mae'n dod oddi ar amddiffynwyr Barri, ond sicr cyfle cynnar i Llanelli fyna. A mae hwnna jyst yn profi o allu bod y gêm na ddim cweit wedi benni eto, Malcs. Y gol nesaf ti isio, de, i Llanelli. Nath ni sôn cyn yr egwyl, ond y ffordd maen nhw wedi dechrau ar y droed flaen. Maen nhw wedi cael hyder, mae'n cic ornod arall efo mae pwysar. Dyn nhw'n argyhoeddi fi bod nhw'n medru sgorio o cicia ddydd ar y funud herwydd. Mae y Barri'n gorfforol cry fel amddiffyn y ffordd maen nhw yn broffesiynol yn marcio i dynion yn y cwrs cosbi. Felly, just neud dipyn bach mwy fel chwaraewyr Llanelli fan hyn, just i golli dynion. Wel, dyna, wen mawr ar gwyneb nhw hefyd. Dyna be ydi clwstwr ar ymyl y cwrt cosbi. Angen cic dda, mae yn ei dda, pwniad ardderchog allan gan Ratcliffe. Llanelli yn ei hennill i nôl, ond yna drosedd fanne. Ond George Ratcliffe eto yn ymuno o Gei Conrad dros yr haf gynt o Bontypridd, wrth gwrs, yn dangos pam i fod o'n un o'r golwyr gorau. Ac drosedd gan Barri. Ceisio gen i siw ball Llanelli'n cadw'r meddiant yn de. Wel, un o'r cymryd un i'r tîm o hynna, nath o'n cadw melyn i dod, just tynnu rhywun i lawr i trosedd i ffwrdd i gael pawb yn ôl i'w safle fel tîm i Llanelli. George yn ei lledu allan ad cwdi. Wel, mae wedi bod yn wthnos ddramatig i Llanelli. Tri o'i chwaraewyr oedd ymarfenthyg o Gasnewydd yn cael ei hel nôl i Gasnewydd. Ac yna'r newyddion yn dod echddo i bod Lee John a Dylan Blaine yn gadael y clwb a hwn. Terry Boyle, 2 gap dros Gymru. Ymhlith rhestr o bedigri Pêl-droed yn mynd i fod yn rheolwr tan y ddiwedd y tymor. Ac efo fo i'w gynorthwy efo Owain Jones, nawr te. Y bêl gan Owen. Owen at Cudi. Nôl at Ceston Davies. Owen eto di aros yn Llydan i groesio ar draws pawb ac ar i. Ond ar reoli Hulbert benderfynu pidio mentro. A mi ath y bêl heibio pawb. A pan mae clwb ar y lôn ma nhw, fel Llanelli, ar ei lawr, ti'n edrych ar 2 Wayne Jones a Terry Boyle. Ti wedi sôn amdano nhw cyn y gêm. Maen nhw'n gymeriadau yn y stafell newid na. Wel, Owen Jones yn eista ar y feic. Mae fe'n sicr yn gymeriad. Terry'n delboi, Rodney di o'n rhaid, Trig falle. Rhaid fe gael clywed am hynny. Good sweeper o'n i'n meddwl. Ardderchog chi di achub hwnna. Dyna beth o'n i'n meddwl, wrth gwrs. O, ti'n mynd i alw fi'n Dave, ro, na gret? Gibbings, sgoriwr gol Llanelli. Fi'n glywed o wan. All right, Dave. Mae'n bwysig y bel yn cyrraedd i ddim! Ac am yr eildro mae Ian Owen yn sgorio. O ne am ddiffyn gwael fanne, mae'r rhai deud. Di Ian Owen methu coelio i lwc. O mae di sgorio am yr eildro heno. Am yr 8fed tro y tymor yma yn y Cyngrair. Am y 15fed tro y tymor yma. A maen nhw'n curo'r drwm dros Owen ac yn curo'r drwm dros Barri. A mae rhaid bod nhw'n saff yn y 60 awr. Wel, gret o symudiad, ond wedyn, just y newid ger yma.
Mae o'n ei llathan neu ddwy i'r amddiffynwr. Na ni weld, dim bach o lwc efo'r bas yna, ond sbia. Mae o'n ei llathan o dwy llath iddo fo, a mae o ar y droed flaen, mae o'n rhagweld fod o'n mynd i giro ras, ond wedyn mae'n cadw i ben, a cadw'r bel lawr, ar ei tîn o gornel, a dyna be mae'n heiddi, a fod mor glinigol, sgorio a'i gol, geith o'n gwell gêm neu siawn seno i sgorio hat-trick. Ie, clinigol gan Owen, ond Leicester, mae'r cwestiwn yn y marn ni, jyst ar ei sodle, jyst yn ddim yn mynd gyda'r hediad a Owen, dyn ni gwybod pa mor gyflym yw ond yn bennydd yn gelfydd yn y gornel. Dwi'n fod tro'n meddwl i amddiffynwyr, gyd i ddeud am yr eilydd, mae'n dailianig, ond mae'n dweud i, os ti'n mynd mewn ras efo rhywun sy'n gyflymach â chdi, ti'n mynd fod i wneud hynna nagwt. Fel amddiffynwyr dwi'n sôn am. Felly mae'n rhaid fod yn barod am yr hediad yna gan Owen. Ond ni'n teimlo braidd dros Leicester gafodd ryw gyfarwyddyd, fel oedd o'n mynd i wneud rhywbeth, nath i gyd amddiffynwyr o, fel jyst fel pwyntio a deud, gna hyn ac yn sydyn ar ei Owen fanteisio ar yr eiliad na o oedi. Neu alwad oedd i wrth y gol geidwad Pennock, sa'n siŵr os oedd wedi gweud yn rhywbeth, neu os oedd e'n disgwyl bod Pennock yn mynd i ddod allan a helpu allan, ond dyna'r cyfle agorodd lan i Owen, a mae rhaid rhoi clod iddo fe, dyn ni gwybod pa mor gryfydd yw ond fyna yn glinigol. A mi nath Pennock syllu i fyw llygyd i amddiffynwr Leicester, a nath Leicester syllu'r un mor galed yn ôl tra bod Owen yn dathlu ar ei lyddio gyda llaw James Barri, y cefnwr yn gadael, ac ydw ymlaen yn ei lef o mae'r amddiffynwr arall, Jamie Bacon. Dyna Leicester, bachgen ifanc, 19 oed ydi o, ac mae rhaid fy anghofio am hynny am weddill y gêm, ac ydych chi'n rhyw deimlo falle y galle bod y llif ddore ar fi'n agor. Da ni yn siarad am Ieuan Owen yma hyn, ond oedd y cyflymdra nath o ddangos, so nath o Michael Owen, fynyddoedd maith yn ôl. Gibbings. Tafliad dim byd mwy na hynny, ac mae'r cam yna mor ddychan ganddo fo. Mae o'n just yr fast twitch fibres gyda Ieuan Owen. Mae just o'r wrth y marc mor sydyn, y 3-4 lladd gyntaf yna. Ydych chi rhyw deimlo y gallu bod yn anodd nawr ar Llanelli. Nid y cychwyn oedden nhw yn ei ddymuno ar gyfer yr ail hanner yma. Dych chi'n clywed neb yn deud yn aml, mae 3-1 yn sgôr peryglus, ond tasa Llanelli wedi gallu cael ail gol, so wedi gallu bod yn stori wahanol. Oedda ni jyst i fod ar y llun yma fo Ieuan Owen, oce? Mae wedi creu argraff yn y fi'n barod tŵr yma. Be dwi'n licio wan yn yr ail rhan neu'r 10 gêm nesaf di, bod o chwarae yn efo'n y tîm agora. Felly mae yna braw fydd o wedyn. Mae yna gerdyn coch gyda llaw di bod ymhen y bont, a mae gol geidwad Met Caerdydd. Sam Siga di gweld cerdyn coch, felly mae nhw lawr i 10 dyn bai Colwyn, fel y gwelsoch chi, efo y Barri i weld yn ddiogel nawr yn y 6 ucha, anhebygol iawn oedd i bod bai Colwyn ddim yn mynd i orffen, ond nes bod un fath ymategol, Leicester nath yn dda fanna, ac eitha hyder o hynny, a chydig bach gormod ar honna allan o'r amddiffyn wedyn gan yr eilydd Jamie Baker. A be neith, ti'n fod y sgôr yma, y perfformiad yma, neud i'r Barri i rhywbeth i adeiladu a. Mae nhw yn yr 8 ola Cwpan Cymru, mae nhw yn y ffeinal yn erbyn y seintiau newydd. Mae nhw yn y 6 ucha rwan. I weld o'r tu allan, mae'n dymor gret yn barod. Ond ti fel chwaraewr ar y cae eisiau neud mwy wan, mae yna iddyn nhw i gyflawni rhywbeth tymor hyn. Wel, maen nhw wedi cael cyfnodau da, maen nhw wedi cael hediadau da, allan nhw 12 gêm heb golli rhwng Hydref a'r Rhagfyr, a wedi cadw 9 llechen lan hefyd. A mater fydd i dybio ni nawr i Terry Boyle ydy rhoi cyfle ambell un arall i weld be'n union sganddo fo yn y garfan mae wedi ymweld â hi. Oedd hi'n ddiddorol gwrando arno fo cyn y gêm yn
deud o Sioned, wel, o'n i'n nabod un e ddau, oedd hynny'n bethau fedd i glywed o'n deud yn doedd. Hynny, dim yn hawdd o gwbl na di Sion. Mae'n dechrau, no? Ond, ie, ffaith bod o'n nabod un ddoi ddim yn gred. Wrth gwrs, ond ie, dwi'n nabod y chwaraewyr fydd yn awr yn ystod ei gyfnod. Dwi'n meddwl gallu cael y chwaraewyr mewn i hyfforddi, sesiwn hyfforddi ag ati. Leicester, methu bwydo. Chydig bach yn llac fan gan Gibbings, a mae'r bêl gan Owen, a mae Owen yn ei lledu hi ganol cae, a mae hwn yn rediad gan Richards. Ac yng nghanol cae mae Richards a Wilmot, mae nhw wedi bod yn wahanol, ag ychwanegwch Callum Sainty at hynny hefyd. Mae yna gryfder yn y tîm yma. So fe sy'n diddorol ydy, mae'r Barri wedi cael 9 gêm gyfartal. O, mae yna gyfle fan hyn eto. O, mae'r postyn yn hwystrol i Hulbert a gael ei ail o. Ac unwaith eto, pwy oedd ath wreiddyn y symudiad oedd Wilmot? Ia, mae o'n ganol bob dim, oherwydd dim just y pasio a'r pwysau ar y bas, mae just y safle mae'n gymryd i fyny. O'n i yn gêm Bai Colwyn, lle nes o'n nhw chwalu. Bai Colwyn yn dod o'n ni. A Wilmot, wneud yn union yr un peth yn yr ail hanner beth mae'n ei nawr. Edrych am y gwagle, edrych i fod ar yr asgell mewn pocedi ti ddim yn disgwyl y fod yno. Mae'r gêm drosto nawr, a llai fynd unrhyw edrych dod mewn i canol cwad nawr. Mae'n mynd i hun eto. O, sa hat-trick! Wel, mae Wilmot sydd wedi creu a creu ar y trydydd tro yn cael ei gol. Creu dwy yn gampus, creu ergyd ddawodd y postyn, ond y gol yn ei gwneud 1-5, ac os a neb yn heiddi gol mwy na fa. Dwi'n meddwl yr hat-trick oedd wrth greu 2 a sgorio 1. Dyna be oedd o'n mwyn o byd, ond oedd o'n sôl efo. Ond just, oedd o'n dechrau'r symudiad, oedd o'n canol o symudiad, ac oedd o'n gorffan y symudiad. Felly, just, bod sy'n codi ben, gweld, oce, mae'n cael ei wiriad bach sy'n mynd i ni dod perffaith i lwybiro, ond o'n mynd oedi'r hediad. Mae'n dasg hawdd o'r talent, wel, dim y talent y gallu sy'n ganddo fo. Edrych, mae'n just pasio i fewn, i'w hanner foli, gwybod bod y golwr yn mynd i'r llawr. Yndi, gol hawdd iddo fo, ond mae'n dal yn y sefyllfa ac safle yna i sgorio. Dyna di'r pwysigrwydd. O diar, mae'n dros hanner awr i fynd. Ac hynny oedd y rom, de. Pan oedd hi'n 2 gol i 1. Rwan ta. Fy na ddim teimlo'n sori o'r Barri. Nhw Steve Jenkins fel rheolwr na ddeud hynna rwan. Mae gen nhw lot i edrych ymlaen i yn yr ail hanner, neu dim yn ail hanner, ond ail rhan na ddeud o'r tymor yma. Mae Ieuan o'n edrych os wedi cael ychydig bach o ryw anaf, ond mae Hulbert yn y cyfamser yn ffindio. Unwaith eto Wilmot, oedd honna'n groesiad efo gormod arni gan Cwdi. Gai ofyn os di Wilmot yn neud y bel i ffwr heno? Dwi'n di gweld Wilmot yn neud y bel i ffwr eto. Edrych am e'n syml mae o eto ganol o symudiad na. Mae o'n just cael ei, dwi'n yn cyfyd cyffyrddiad i reoli hi, ond just yn pasio i ar y cyffyrddiad gyntaf. Mae o'n mae weledigaeth o ymwybodol o chwaraewyr o'i gwmpas o. Oce'r profiad dwi'n dall, ond ti'n dal gorau wneud o. Ti'n dal gorau weld o. Bêl gan Jenkins. Angen i'r Llanelli gael rhywbeth i godi calonau nhw. Ond pan mae'r brwydro yn digwydd am Bêl, mae Llanelli'n ei hennill nhw gyd nawr am y Hulbert ar ras eto. Ac yn brasgamu o'i flaen o am y Cwdi. A mae'n oedi am ychydig. George, Lloyd ar y sbardyn, heibio i fi'n cael ei groesiad mewn. Y Bêl yn cael ei chlirio gan Cronin. Nid yma tro cynta, yr hif 4 yn hîm Llanelli yn gei gwaith amddiffynol pwysig, ond mae'r pwysau'n dal ymlaen. Wel, dim yn union bydd o Steve Jenkins moyn
o'i dîm yn yr ail hanner. Cael y gol bwysig na, pedwaredd na, mae'r pumed wedi lladd y gêm yn gyfan gwbl, a mae'n troi mewn i sesiwn ymarfer bron i'r Barri nawr. Bwysig bod Llanelli dal yn cystadlu. 30 munud i fynd, felly mae'n hanner awr hir iddyn nhw, fi'n gwybod ni, ond mae'n rhaid nhw dal i gredu. Oce, ti yn chwarae rwan i Llanelli. Dyna beth dwi bod tro'n neud pan mae'r sgôr fel un ydy. Dwi eisiau creu argraff. Dwi wedi anghofio am y tîm rwan. Dwi wan fy nhyn fel chwaraewr, fel unigolyn, fel person, dwi wan yn mynd i greu argraff. Rhyw ffordd neu gilydd, os o'n dacl ffordd neu ddechrau neu, os dwi'n neud yn o gwmpas, neu os dwi'n neud o fewn i rywun, dim yn fler ac yn fudur, beth dwi'n dweud ydy, dwi'n mynd i wneud rhywbeth yn y gema yn hanner awr dwytha i rywun edrych o'r tu allan a deud, gwranda, na gyfyd siawns ar hwn. Owen, mae weld di ysgwyd yr anaf bach na, ac unwaith eto Robbie Wilmot yn derbyn ganddo fo. Y tu fewn iddo fo mae Cwdi. A mae hwnna'n bas. Mae'r cybidau 2 funud nôl. Ydy Wilmot i'n rhoi'r bel i ffwrdd o gwbl heno. Nag oedd doedd o ddim. Mae wedi nawr. Mae'n y sgôr, di'n cyrraedd Johan Phillips, di'n Ionydd sgôr i ben y bont yn erbyn 10-1 Met Caerdydd, ond ni'n mynd i ddeud yn erbyn tîm heb golwr. Wel, dyn nhw heb golwr, mae'n siŵr bod y golwr ar y fainc, ond lawr i 10-1 a pen y bont yn manteisio pen y bont. Wel, maen nhw i'ch ben llun yna, cos wrth gwrs mae lle nhw'n sicr, ond Cynarfon, Barri, Bai Colwyn fel na mae. Dim ond un peth sydd wedi newid, a hynny bod Bai Colwyn ar hyn o bryd y chweched yn lle oedden nhw'n 5. Ond beth sy'n bwysig ydy bod y Barri yn mynd i gael ei lle ag eithrio, wel, bron diom angen i ddeud, ag eithrio y newid mwyaf posib. Ratcliffe at Richards. Yn chwilio am Owen nawr, mae yna lacrwydd am ddiffynol ranna unwaith eto. Cwdi oedd yn ceisio manteisio yn y diwedd. Yn y diwedd mae Llanelli yn clirio. Seinti. Wilmot nôl at Seinti, dim i danio eto! Postyn! Ac am yr eildro. Mae'r postyn yn arbed Llanelli. A pan da chi'n meddwl bod yna 5 di mynd i'w rhwyd nhw, allan nhw ddiolch am hynny. Wel, Seinti yn dechrau rhedeg i ffwrdd yn dathlu fan hyn. Ydych chi'n rhedeg o, mae'n cyfyd yr ergyd, mae'n ofn ti mewn, a mae o yn taro'r postyn. Dwi'n mynd llawer yn anghywir yn fan hyn, oherwydd mae'n cadw i lawr. Just cyfeirio rhyw fodfadd ffordd arall, sa'i mynd ar wrth y postyn ag i mewn. Gibbings, colli'r meddian, dim trosedd, Seinti eto. Mae'n gawr yn dydi yn ganol y cae. Mae o ryw Ethan Ampadwyfyn bach yn ganol y cae na dydi. Mae wedi fel, y ffordd mae'n reoli'r gêm, mae eisiau'r bel bod tro, mae'n dangos ongla, mae'n trio gweud pethau, a mae'n mynd i wneud 2 beth, mae'n mynd i gweud pethau, mae'r gallu ganddo fo. O, Ratcliffe! Ydy hwnna wedi cyrraedd nac di. Oedd nem digon arni hi fanna gan Hopkins, ac oedd na hanner cyfle am a Seinti am wneud i'r Llanelli dal i pris am hynny. Diolch methu bwydo Oli Hulbert. Mae hwnna'n mynd i chwarae fel amddiffynwyr canol. Mae'n mynd i chwarae mwy na un rôl, mae'n icon hyblyg. Ond beth dwi'n licio o ydy, ffordd mae'n mynd i gweud nes i sôn am, ond edrych lle mae o rwan, just o flaen o'r Niffin yn glywio'r a cofn i Llanelli gwrthymosod. A, falle wahanol i mam, dwi'n meddwl hefyd yn fodlon wneud yr hediad yna mewn i syfreo, fel y gol gath mewn i syfreo, lle mae'n gallu cymeryd yr ergyd ymlaen. Sa'ch chi licio gweld hynna, sa'ch gan Ethan efo. Ti'n gwybod, jyst i adio gos at i gêm. Rwy'n mynd i chwarae wych i Leeds, fod i'r captain wrth gwrs. Richards. Dim ond 5 mynd ar hugen ar Halls gan Llanelli drian nawr. Mae gan Owen. Ac unwaith eto, mae Owen Cyddi di bod yn brysur. Mae wedi bod yn chwarae yn Llydan. A wedyn, yn yr hanner yma, mae wedi bod fwy yn Llanelli i gael mewn i'r cwr cosmi, a dwi'n hoffi hwn. Mae o bachgen ymunodd Ionar Llynedd, a mi gollodd a 7 gêm, a mae wedi cychwyn y 6 gêm ola. A mae wedi dod nôl, mae dymor wedi ail danio.
Mae'n siawns o fan hyn i Steve Jenkins ochr y cae fan hyn, illa trio rhywbeth arall, mae o'n mynd i chwarae yn erbyn yn y chwe. Yn y 10 gêm nesa, yn erbyn y tîma uwch I penna nhw, yn y 6 ucha. Just trio setio trapia, fi wedi chwarae rhyw plan bach gwahanol, rhyw gynllun bach gwahanol o'r ail hanner yma, yn erbyn Llanelli. Na byth chance fod o'n mynd i giro Ratcliffe o'r ongl yna. Ei, fod yn 10 a Parsons nath o. Oedd o'n bwriadu gwneud. Dwi wedi bob clod iddo fo am drio, ffasiwn beth, ond Ratcliffe, dwi'n gath o'r 2 gan Gaerdydd, mae'n di chwarae Gymru, chwarae fel Brennan Johnson. Mae'r ddrwg yna fel cymewn. Dyma ni ad cydi. Oedd yn siŵr pa ffordd I fynd ac yn y diwedd ath o. Wel, ddim yn agos at neb. Ond y bas na gan Wilmot eto. Sgewn ni cyfle I weld hwnna. Y sgwp. Rhyw fath y sgwp oedd I dros yr amddiffyn. Os Owen wedi gallu cael ei mewn I stride a cymeryd yr ergyd ymlaen. Oedd hwnna tipyn o go. Ond oedd y bas yn wych. A di Llanelli dal ddim di dysgu gwers. Maen nhw mor sgwar yn y cefn. A mae Owen yn mynd I just ffendio'r bwlch a redag heibio nhw. A mae Wilmot yn mynd I ffendio fo'r pasio hefyd. Hon oedd y bas yn ei sôn amdano. Just y scoop neu'r chip. Dwi'n meddwl mae yna backspin yn hwnna Nick sy'n gwybod bod dim am golf. Y bel gan Ratcliffe. Ydych chi yn ei chanol yn sôn am y profiad sgan Ratcliffe y goli, Malcolm? Ia, nath o'n allan fo'r bel yma na, gan i'n meddwl. O'n i'n mynd disgwyl I Ratcliffe, adal Caerdydd. Ond dwi'n licio be nath o, dweud na, dwi eisiau chwarae tîm gyntaf, felly nath o'n cael ei ryddhau. Wedyn, ti'n meddwl, ti'n newid chwarae Gymru blwyddyn cynt, Brennan Johnson, Nathan Broad, chwaraewyr fel un, lle bys am rwan. Ia, mae wedi cael y profiad, ia, mae igon I ifanc, mae'r tîma'r clwbia mae dyddiau ma'n chwilio am golgeidwad, ond dwi'n meddwl bod o gynnu fo'r uchel geision, ti'n gwybod, ond dwi'n meddwl geitho llwyddiant efo'r Barri, tymor hyn, ydw'n hapus efo hynny. Mae'n weld bod o'n hapus I fyd yn ôl yma'n hyn yn Gaerdydd, mae'n dod o'r ardal yma. 10 cap dan 11 I Gymru yn chwarae efo'r holl enwau cyfarwydd na, ond Malcolm yn sôn amdano. Ond mae'r aml da chi'n clywed am hynny. Chwaraewyr yn serenu efo ser yn y tîm 11, ond ddim yn cymryd y cam pellach yn Mae gan Owen mewn, oedd a greu bach da fan'na. George yn meddwl mynd I hun. Pasio at Richards a weithiau. Sean, ydych chi orgymlethu pethau? Dwi'n offi'n y syniad. O'n I wrth y modd fo fyd. Mae'r symudiad yna. Just y gweledigaeth wybod. George yn gwybod yn union lle mae'r hediad Richards trwy Mae nhw'n dweud bod chwaraewyr Pêl-droed weithiau llgada yn tôl i'w penna. Wel, sbio'r hon. Y gwych gan hwnna, gan Owen, iawn, sbio hwn. Wwan, mae George troiad gwych, sbio hon. Mae gefno, mae llgada fo'n tôl I ben. Sut nath o weld Richards? Ac ys gyda fel agadau yn cefn I ben, Malcolm? Da iawn fo. Ond oedd i'n, just rhyw wrthol. Ti'n edrych ar y Barri, maen nhw'n curo 5 gol I un ac wedi dweud, maen nhw'n llawn hyder, maen nhw hyn a llall. Ond dwi'n licio I stael nhw. Mae'n gyffroes, mae'n eich ar ochr dy sedd. Bynnag maen nhw'n mynd I wneud yn ail rhan o'r tymor, maen nhw'n mynd I greu argraff yn rwla, maen nhw'n mynd I gymryd pwyntiau wrth tîm ma. 9 gêm gyfartal allan o'r 20 cyntaf ma. 22. George eto, wel, fe gychwynodd ar hanner cyntaf yn gampus, a mae'n brysur iawn yn yr ail hanner ma. Pennac yn ei chipio hi, yn bwysig fod o'n gwneud hynny. Gibbings. Ac Theo Walton. Gynt o'r dre newydd, wrth gwrs, yn paratoi I ddod ymlaen. Honna ymdi gyrraedd Can. Di Can ddim mynd I fynd I hun, dim gafel yn I hi. Just eto, Can yn tynnu rwth I ddyn, Pêl lletraws. Y cyffyrddiad cyntaf na, dim... Maen
Mae rei chwaraewyr de, mae'r cyffyrddiad cyntaf, mae'n gosod ti ar ei droi chwith a mae wedi stopio cymryd yr ergyd i fewn. Ti'n gofio hanner cyntaf? Nath o i fewn o asgell yma a nath o cael y bel yn ôl ar ei droi de. Fedrach ti ddim pan ti'n mynd i lefel uwch i gymryd y hanner cyfa na i ddod ein ôl at y de. A rhaid mae'r rhan i ffynwr yn ôl yn blacio chdi. Mae rhaid chdi cymryd yr ergyd ar i ddod os ti swingio i. O, na, te Leicester drian eto sy'n ei cholli hi. Mae gan Wilmot, ond i bron iawn a dweud bod Wilmot yn mynd i gael y gol arall, ond benderfynodd o basio nawr, mae'r newidiadau mynd i ddigwydd. Ac gan gychwyn efo Llanelli, ac yn ymlaen mae Theo Wharton ac yn gadael mae Rio Booth. Theo Wharton wrth gwrs gafodd 59 o gemau i'r Barri rhwng 2019 a 2022. Ac mae pwy sy'n mynd i adael fan hyn? Mae Elliot Richards, dwi'n meddwl, yn mynd i adael, a mae Daniel Barton yn mynd ymlaen yn ei le fo. Ac yn gadael hefyd mae Owen Cuddy, a mae Daniel Smith yn dod ymlaen yn ei le fo. Felly cymeradwyaeth i Elliot Richards ac Owen Cuddy. Ac ymlaen mae Daniel Smith a Daniel Barton. Keston Davies i gymryd y tafliad. Chwilio am Owen. Davies. Cyfle cynnar i'r eilydd. Smith yn ei herlyd i. Ti sôn am a Barri dod a Barton, Dan Barton ar fanna rwan, Daniel Barton. Mae o, cyn chwarae'r Caerdydd a Casnewydd, chwarae Gymru'n dan 18-19, efo pobl fel Charlie Carew, Lewis Cwmas. Felly, mae'r chwaraewyr yma sydd o cefndir gret i symud a datblygu y Barri i'r lefel nesaf. Owen. O, na te pwy sy'n di chastlu sawl dewis. Ia, gwahoddiad i ergydio. A mae Wilmot yn derbyn y gwahoddiad yn anffodus, diom cweit yn eitha iawn. A mae hynna'n anobeithiol. Sorry, mae o'n gwybod bod fi ddim yn feddwl hynny, erbyn mae'n bod yn wych, mae'n cael un camgymeriad. O'n i ar fi'n deud 10 munud yn ôl. Da ni'n gwybod rwan pwy fydd seren y gem i Malcolm Allen, ond mae o'n dechrau colli pwyntiau. Mae o'n... Mae Ian Owen yna, neu Michael Owen, dyle fi ddeud. Mae di clywed bod y champagne ddim mor dda sy'n yma. Fi'n cymryd bod swydd anodd i fod ser yn y gêm, achos gyd o chwaraewyr y Barri, so'n gwybod dim un o'n rhaid cwmpo dan 8 allan o 10. Mae nhw gyd o safon uchel. O, mae rhaid i pigo un, mae rhaid i pigo rwy'n. Bilico Seinti, beth ydyn y swydd yma'n anoddach? O, na. Drosodd i ti. Na, dwi di arfer y gei penderfyniadau yn y mywyd. Mae'n hawdd iawn i fi. Dwi methu dall pa bod Malcolm Allen yn byd. Mae'n cael gymaint o drafferth dewis ser yn y gêm. Wel, ar y funud, i'r Barri, mae gennym fi ella 9 ar 8. Mae gennym fi golwr, Ratcliffe, sydd wedi llawer i wneud yn ei gwir lla'r 7. Dwi'n ei digon. Sa neb ar 9 eto, a neb ar 10. 4 i'r bala nawr yn Flint Conna. Mae nhw ar y blaen eto nawr yn erbyn Cynarfon. Ac mae nhw yn sicr wrth ni lafoerio ar sgiliau Hylbert at Owen. Mae Cey Conna'n sicr yn mynd i wneud y frwydr am brif safle yn un ddiddorol iawn. Honna'n gêm anodd i Cey Conna heno. Mae nhw ar y blaen ar hyn o bryd o 2-1. Ac pwy, wel, o'n i ddim wedi darogan bod Bala mynd i mynd i Flint ag eich bedair gol i ddim, mae rai fi gyfaddau. O'n i ddim, de. O'n i ddim yn sicr. Owen. Ond un peth, oedd nhw angen y pwyntiau, ond i feddwl, efo faint o goliau, maen nhw wedi sgorio tymor hyn mewn 21 gêm i sgorio 4 oddi cartra. Yep, dyna'r pwynt. 15 gol mae Bala di sgorio. A 4 heno. Ond nhw angen y buddigoliaeth honno
Wilmot eto. O, mae heibio pawb gan gynnwys y golwr. Ac oedd Seinti yno. A mae o'n gafel yn yr hwyd mor hwystredigaeth ac os falle mae iddo fo disgynnodd y cyfle gorau yn y diwedd. Wel ia, ac edrych y dyn yn tynnu llun yma nat ôl, o'n i'n meddwl bod o'n disgwyl yn y diwedd hefyd. Pêl yn gyrraedd o, ond yn sicr, mae'r Pêl yn just gwadd i rywun i ti mewn. Mae Seinti'n gwybod, fi dyla fo wedi wybod y well yn meddwl y gweitha bod y Pêl yn gyrraedd o. A hwnna'n bas dda gan Wilmot, Belcom. A hei, mae o'n arderchog. Dwi'n licio hwn. Dwi'n licio Seinti. Dwi'n licio Wilmot. Dwi'n licio Richards, gofio. Ti'n licio ni? Ti yn dechrau tyfu arno fi. Diolch yn cymryd hir, o'n i'n welcome. 5-1 i'r Barri ar noson gychwynodd yn llawn tensiwn a sy'n gorffed efo nhw'n mwynhau hunin. Mae'r bêl gan Ieuan Owen. Mae Wilmot yna sdio eisiau fo. Owen. Leicester yn clirio. Na, dwi'n meddwl bod Llanelli erioed. Di curo yma na ddo yn Barc Jenner. Yn ebyn y Barri, dyn nhw'n mynd i heno, da ni'n gwybod hynny ebyn hyn, ond dasg igon anodd iddyn nhw beth bynnag doedd bod ar y gwylod. Ond mae yna gyfnodau yn y gêm lle fedrach chi wedi cymryd pwyntiau positif. Enwedig yn hanner cyntaf. Mwy o newidiadau yn mynd i ddigwydd i Llanelli. A Terry Boyle yn mynd i gael cyfle i edrych ar agor y chwaraewyr. Yn ei ddigwydd pan fydd y bêl yn mynd allan o'r chwarae yn y cyfamser mae gan Owen. Ti'n gwybod pa mae'r canlyniad yna yn ebyn y Flint i'r balan yn pwysig heno. Efo'r strwythur mae'n newid diwedd y tymor. Ti'n edrych ar 2 yn mynd lawr, ond mae'n drin dod i fyny o'r gogledd 3 o'r de. A ti'n misio mynd lawr tymor yma de. Ie, fel didodd Dylan Ebenezer ar goryn yr haglen yma. Da ni'n gweld rhywbeth da ni'n mynd i weld eto. Sef diwedd hanner cynta tymor y 12 disglair fydd hi'n 1 ar 15 tymor nesaf. A beth sy'n dda hefyd, Nick, ydy bod y gemau gyfla dal i fod yn gynnwys yn y strwythur newydd. So mae yna lot o clwpau i gyd, siawns o'r dechrau, wrth gwrs, ond hanner ffordd trwy'r hanner tymor, ti dal yn medru cystadlu i fynd i fyny i'r safleoedd a'r gyfla yna. A dyma'r math o dymor yn de, pe bai tîmau yn gallu aros i fyny. Y tymor yma, pan da chi'n ystyried bod y gymaint yn mynd i ddod i fyny tymor nesaf, fysa o bosib i dyfodol nhw'n sicr am beth amser. Dyna ffordd dwi'n teimlo, a dyna ffordd mae'r agwedd yn penna chwaraewyr y bala heno, dwi'n siŵr. Herwydd as Flint di fynd â cyrra hwnna, sa'r bwch di dechrau tyfu rhwng y bala a'r Flint yn y gwylodio hwnna. Mae hwnna mynd i fod yn frwydr ddifyr. Bêl yn cael ei hanelu am Owen. Cyffyrddiad cynta, hyderus, braf. Mynd i hun eto. Oedd hi'n mynd i gyrraedd y golwr, ond am angen y peniad yna. Ond chwarae teg. Leicester i'r adwy. Ac i feddwl, da ni hanner ffordd trwy misio nawr yn y ffenestr trosglwyddo yma. Sam llawer o newidiadau di bod yn un mawr ydi Cynarfon wrth gwrs Brad Young. Ond ti yn disgwyl un y ddau o'r tîm yma yn 6 isa. Wilmot. A mae angen gwell pêl na honna i gyrra Alex Pennock. Ac Pennock, mab Tony Pennock wrth gwrs, sy'n wrthi yn rheoli Hwlffordd. Ie, fe oedd yn hapus iawn heno na fi. Mae Hwlffordd wedi sgorio, mae yna gol di bod yn i gêm nhw. Hwlffordd yn erbyn Llansawel. Dal ar ei ôl i. O 2-1. Ben Amwns di sgorio'r gol yna. Ond nid efallai y tymor oedd Hwlffordd i ddisgwyl o bosib un o'r syndod mwyaf tymor. Dim ar o faint o chwaraewyr, yr amddiffyn i gyd bron a'r golwr. Sy'n fawr 4 allan o'r 5 yn y cefn di gadael. Y bêl gan Owen. I feddwl gyda nhw record ildio gora yn y gyngred tymor dwytha.
10 munud o'r gêm. Eto i chwarae golwg flinedig braidd nawr ar Llanelli. Mae hynny'n ddealladwy. Holbert yn ei thynnu nôl. Owen. Di ddim yn mynd allan am gic gornel. A mae yna gyfle i Jenkins ddod â hi. Be dwi wedi weld heno o'r Barri, mae yna balans. Mae yna brofiad, mae yna egni, mae yna allu oherwydd y chwaraewyr sy'n fyny llinell flaen. Enwedig Ieuan Owen, ei gyflymdra fo. Holbert yn glefar y weirediadau. Mae yna cydbwysedd iddo fo, does? Ie, a mynd nôl i'r pwynt oedd ti'n neud o'r rhan, mynd mewn i'r 6 ucha nawr. Mae yna hefyd wedi newid siap. Owen wedi dallan i'r asgell, felly mae'n gallu chwarae wel ymysodwr, ond hefyd, mae fe'n gloi lawr yr asgell. Os oes angen newid o'r rhan safleoedd, mae'n bosib neud na. Dyna falle'r gwahaniaeth rhwng y Barri. A dyna sy'n angen yn ebyn y 6 ucha, de. Sy'n angen bod yn clefar oddi wrth y cae, bod y chwaraewyr ar y cae yn mynd i byrfyfyrio sydyn o un system i llall. Mae yna 2 ddyn yn gadael. Ac un ydy Ethan Can a'r llall ydy Danny Williams. Felly 2 chwaraewr sydd wedi chwarae'n dda, wedi gweithio'n galed dros Llanelli heno ac ydw ymlaen yn ei lle nhw. Wel 2 o system ieuenctid. Hwn ydy Sifo Hines, dwi'n deitho chi, ac os di enw ddim ar gefn i griso. A 19 oed ydy o. A nhw ydy'r dyfodol, so mae'n eich dyn cyfle dyn nhw. Ac J. Nicholas James Farrell ydy'r llall, a 2 ar 15 oed o, Malcolm. Gret, dwi'n dweud, i chwaraewyr ifanc cael eu cyfle fel hyn. Ia, ella bod wedi cael ei gorfodi i wneud, oherwydd y chwaraewyr sydd wedi bod ar 20 mynd nôl i Casnewydd, ond nhw, hein ydy'r dyfodol. Maen nhw'n hogia lleol. Mae'n eith ein weithio i fi bach mwy i chdi na'r chwaraewyr sydd wedi bod ar 20. Ond ti'n gorfod sticio efo nhw. Ti'n gorfod credu ynddyn nhw. A sa'n nhw'n wedi cael cyfar y cae nhw. Sa Terry Boyle ddim yn credu ynddyn nhw. Felly, gret o deimlad o chwaraewyr ifanc a fynd ar y cae. Sôn gyda Ethan Can yn gadael beth ydych chi ei beffarmid o heno? Oce, o'n i'n disgwyl datblygu lot fwy, ond mae'r anaf wedi effeithio fo ystwydd fy'n adnog a thanaf difrifo allan am 6 mis o fe, efo llun yn y gar, ond nath o fflachia bach hanner cyntaf, deitha fi, ond be wedi ddim licio, oedd yn troi 2 ergyd lawr ar ei droi chwith. Holbert! Ac unwaith eto, mae ffram y gôl yn achub Llanelli. A Holbert yn chwilio am ei ail gôl. Un yn dod wedi 2 funud, hon 7 munud cyn diwedd y 90. Wel, mynd am pŵer. Dim byd arall o'n pŵer. Roed i drod y drwyddi. A eto, fel y ti'n gweud, Nick, y bar yn achub Llanelli ar yr achlysur yna eto. Pobl yn anghofio faint oed dio hefyd, Nick. 22 ydi o, cofio. Gwaith da gan Bat yn yr eilydd fanna i ennill y bel yng nghanol y cae. Wharton yn ei cholli hi. Bat yn yr eilydd. Wel, gael cyrraedd y 6 ucha. Gael ddim cyrraedd y 6 ucha blwyddyn dwytha. Ddim cael y sylw, dim mwy. Mae'n edrych rwan bod nhw bendant sydd mynd i gyrraedd y 6 ucha tymor hyn. Ac os aed 5 munud ola, Michael George, ac ymateb o gadw'r meddiant ydi nawr. Ddim angen gwastraffu gormod o egni y bel unwaith eto. A Ieuan Owen sy'n chwilio am ei hat-trick, mae'n derbyn gan Holbert. Temtasiwn Ieuan Owen fynd i hun, mae yn mynd i hun, da gan Pennock. A ti'n mynd poeni am chwaraewyr bod yn hunanol i chwarae mi hat-trick, mae ar ongl bach sa pas o well ella i rywun sy'n mewn opsiwn gwell, ond na, sa fi union un peth efo. So, fi bio hon. Un o una, dwi eisiau'r hat-trick. Dwi'n licio'r agwedd yna ganddo fo. Wilmot i gymryd y gornel. O, mae Pennock di dod a di methu hi. O honna di mynd cic gol fydd i Llanelli, mae rhaid i fe syllodd Bryn Markham Jones yn galed cyn gwneud i benderfyniad. Mae'n newidiadau mynd i ddod i dîm y Barri.
2 o newidiadau iddyn nhw yn dod ymlaen gynta. Mae Joseph Beinon ac yn gadael mae Robbie Wilmot. Wel, dwi'n mynd i ofyn i chi, Malcolm, ond Sean, Robbie Wilmot, wedi chwarae'n wych yn dydi. O tro wedi gweld Barri, mae fe'n bod fe yw chwaraewr sydd yn clymu popeth yn ganol ca. Glefer o rhannu rhediadau fe, a'i basio fe'n gywir, bron bob tro. Chwaraewr bwysig ofnadw i'r Barri wrth i nhw fynd mewn i'r 6 ucha diwedd y tymor hyn. Ac yn gadael hefyd, Malcolm, Oli Hulbert. Mae o chwaraewr llawer mwy gorfforol cryf tymor hyn nag oedd o flwyddyn dwytha. Dwi'n cael ei wrthio wrth y bel. Mae'n mynd i dal y bel i fyny. Mae'n mynd i'r chwaraewyr o ganol cae mewn i'r gem. Ond y cryfdar sganddo fo efo y dyn Ieuan Owen i fyny'r llinell flaen yma. Mae hynna i fi yn gryfdar ar ben ei hun. Mae nhw'n dall i gilydd. Mae nhw'n cael i gilydd. Mae nhw'n ffrindiau ar y cae, oddi wrth y cae. Siarad efo'i gilydd yn yr ystafell newid, lle ti'n mynd i fod. Bydde yna. So, na, cyrfod gwynt y goliad, da ni wedi weld o'n sgorio yn y gorffennol, na agos Hulbert, ond mae o'n y safleodd cywir. Mae'n jyst angen bod i bi bach mwy glinigol, ond mae'r ddau nhw mor ifanc, mae datblygiad nhw yn mynd i fod yn well yn ebyn y 6 ucha, cos mae'r her yn fwy. Wel, Malcolm. A Llanelli yn pwyso. Ac, wel, Malcolm, o'n i profwch wy'n anghywir, ond pwy da chi'n ddewis fel seren y gêm? Oce, o'na lot o 8 allan o 10 yn tîm y Barri, o'na 1 a 2 o 9 allan o 10, Sainty yn bendant. Ond pwy oedd yn 10 allan o 10 heno? Ia, ti yn gwybod yn union, a mae o'r gwen. Mae newid glwad, o dan ni mae o fan hyn yn rwa, a mae newid glwad. Robbie Wilmot, fo ydi seren y gêm. Ac yn chwilio am cheched gol. O, di honna ddim yn mynd i ddisgyn i Joseph Case yr eilydd. A fydde di bod yn andros y gyffyrddiad cyntaf i'r eilydd. Da iawn, Alex Pennock. Nid yma'r tro cyntaf. Ia, y pediad da gyda Alex Pennock, ond neb yn dilyn i fewn. Oeddech chi'n meddwl, ti'n bod yr eilydd sy'n newydd odi'r cae fyna, Joseph Case, ifanc yn mynd i sgorio i gol gyntaf i Barri. Be na ddeud hefyd, pan oedd Wilmot oedd wrth y cae, faint y gamoliaeth gath o. O'n i'n nes i dynnu pethau wrth yng nglistia, ac oedd pawb ar ei traed yn clapio y safon. Yn 35 oed, mae o di ddangos. Gadwch chi rannu cyfrinach efo'n grondawyr. Mi sybrydes i yng Nghlys, Malcolm. Ni wedi gadarnhau pwy di seren y gêm. A Malcolm Allen yn deitha fi, George Ratcliffe. Ar ôl i ni fod yn tanlinellu, mae Wilmot o'n mynd i fod. Ac am hanner eiliad, o'n i'n meddwl ti'n deud y gwir. Tacl bwysig, iawn. Nid yma tro cyntaf gan Baker estod ymlaen. Ac yn y diwedd mae o'n ildio cic rydd. Da ni'n mynd i gweld carden felen, da ni'n mynd i gweld trosedd gas. Dim di bod y math yna o gêm. Wel, mae'n rhaid i roi clwyd i'r dyfarnwr, ond pa mor aml ti'n gweld na, dacl gref i ddechrau, a wedyn jyst rhoi dacl, o ddim angen mynd mewn yn y mael tro. Hwna'n dacl wych. Munud cynta. Yn un cynta yn wych, ydy? Munud cynta ti siora? Wel, ie, ti'n iawn fyna, Malc. So, ddim angen mynd mewn yn yr ail un fyna. Wel, mae wedi bod yn ail hanner, un ochrog, ond gyffredinol, hogie, gêm gystadleuol, mwy gystadleuol gyda'n ddisgwyl. Yn 10? Dim mwy gystadleuol na ni ddisgwyl, mae sgôr yn tanlinell ydy. Ond beth dwi'n dweud ydy, mae wedi bod yn gêm cyffroes, lot mwy o'r cyffroes o'n i'n meddwl. A dyna ni, ar y diwedd, mae'r Barri wedi cyflawni. Be oedd y Barri am i gyflawni? Fe gychwynodd hi'n dda efo gol ganoli. Hulbert am ychydig bach o tîm Terry Boyle creu sioc. Gibbings yn dod yn nhw'n gyfartal, ond wedyn goliau pellach gan Sainty, 2 gan Ieuan Owen ac 1 gan seren y gêm, Robbie Wilmot yn selio be oedd yn y diwedd yn fuddugoliaeth swmpus. Mae yna ail hanner tymor anodd iawn o blaen Llanelli. Mae yna ail hanner tymor cyffroes iawn o blaen y Barri. Ond y sgôr ar ddiwedd yr gêm ydy y Barri 5,
Llanelli 1. Ewn ni ar yn penne a Sioned Dafydd sydd wedi cael cwmni Steve Jenkins. Steve, top 6 for Barry Town. Signed, sealed and delivered. You must be delighted. Yeah, I'm pleased. I'm pleased for the players, the fans, and the board, volunteers, whatever. Everybody puts a work in. So yeah, that's pleasing. The only thing is now I'm focused on them 10 games coming up now. And we haven't been up there for 5 years, so we know it's going to be 10 difficult games. So my focus is on that now. But really pleased for the boys. They deserve it. Yeah, pleasing to get the job done, but also, I guess, to do it in the manner that you did, scoring 5 goals. No, I know, but it didn't feel like that. I don't know whether it was because of the situation. You know, we knew we had to win it, but it didn't feel as comfortable as that. But it was always going to be difficult. But I thought the players managed the game really well. You've touched on it then, you know, the complexion of the league now completely changes in Phase 2. It'll be the first time in a number of years we've seen Barry back in the top 6. What is the priority? How far can Barry Town go in the second half of this season? Look, I know it's going to be difficult because every team, you know, in that top 6 is quality. So every game is going to be really, really difficult. Make sure that we're competitive in every game. And I'm not sure where we finished up. I don't know the result, whether we finished 6th or 5th. I don't know. But it's being competitive, gaining as many points as we can and see where it takes us. I don't know, we spoke before the game, but of course, still in both cups as well. You've got one final to look forward to, one quarter final. Just how motivated are you now for the next few months? No, we got games to look forward to, but it's all, you know, down to the players and the hard work that they put in, and I'm really, really pleased that they got the rewards. You know, we didn't get it last year, but we've got it this year. And like I say, it's exciting times coming up, but difficult times as well. Steve, appreciate your time. Diolch. Thank you very much. Thank you. Thanks. Llongyfarchiadau iddo fe ac Barri rhyddhad mae'n siŵr. Reit, maen nhw wedi sicrhau'r hanner ucha. Mae Caernarfon wedi sgorio'n hwyr yn erbyn Ceicona. Mooney wedi cael ei ail. Phil Mooney wedi cael 2. Yr amddiffynwr yn cael 2 i Caernarfon yn erbyn Ceicona. Mae'r Ceicona wedi ennill 8 yn olynol. A mae hynny'n golygu fod y seintiau o fewn dim i ymestyn i Mantes ar y brig. Maen nhw wedi ennill yn erbyn Bai Colwyn o gol i ddim. 1 gol yn unig yn ddigon. Jordan Williams gath ei ar ôl 2 funud yn unig, ond mae noson arwyddocaol ar y brig gyda'r seintiau yn ymestyn i Mantes. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Fe alle hynny newid. Dewch nôl ato ni i gael y canlyniadau yn llawn. Cwpl o fynd i fynd yn y rhai o'r gemau yna. Dewch i ni gael yr ymateb nesaf o ran Llanelli. Cyfnod anodd, tymor anodd, newid rheolwr a Terry Boyle wrth y lliw heno. Mae fe gyda Sioned. Well, Terry, tonight was the first opportunity that you got to see your team in action. What did you make of it all? I think definitely a lot of work to be done on the training pitch. But yeah, it's difficult. You know what I mean? As I said earlier on, the lads, the season hasn't been on too well for them. And I think tonight's result showed that, you know, with regards as soon as goals are scored, heads drop because they expect the same to happen again. And they won't think they're learning from it at the moment, but when they sit down and reflect and look at themselves in a couple of years' time, they have learned tonight. They might not think it, but hopefully it's a learning curve for the rest of their journeys. And look, I know the scoreline 5-1, but getting that goal, the first goal that Llanelli have scored against Barry Town this season as well, you know, does it give you a glimmer of hope of what's in this team? Of course it is. Of course it is. You know what I mean? It's as I said, you know, the situation of the club at the moment, where the club is at in the league, and the league doesn't tell any lies. We're there for that reason, where we haven't been performing. Tonight, obviously, we'll sit back and have a look at it and with the staff, and we'll analyse where we were making mistakes and hopefully work to hopefully fill the cracks and hopefully get something out of the other games that's coming up. Look, Terry, I appreciate, you know, you've only been in the role for a couple of days, but looking ahead, short term, long term, you know, what's the brief that you've been given? Look, initially a short term, obviously the interim period, but it's about obviously the lads learning. And look, the 10 games we got left, it's a short season we got. Forget the first half of the season. They've got a 10-game spell now, and hopefully they've got to work a little bit harder
They've got to show a bit more desire and passion. All those basic things that football still demands. The game is changing. I'm aware of that. The young lads think it's easier, but as you can see tonight, where at times we was like men against boys. But as I said, it is a learning curve, and every game the boys will keep learning. And tonight there's no exception. Terry, really appreciate your time. Diolch. Thanks. O, be bynnag ddaw, yn cyfrwng dyn da wrth y lliw am weddill y tymor. Fel hyn mae pethau'n sefyll, dim pob gêm sydd wedi gorffen y Barri. Gorffen yn bimed. Beth oedd y ffys? Nhw'n gyfforddus bai Colwyn hefyd yn yr hanner ucha. A ni tymor cynta yn ôl. Lawr yn y gwylod, y bal ar y blaen o bedar i ddim yn erbyn y Flint. Yn neidio uwchben y Flint. 12 mlynedd yn yr hanner ucha i'r bala. Wel, bydden nhw ddim yn yr hanner ucha tymor yma. Ond allan o'r ddau safle gweilod, mae'n teimlo fel canlyniad mawr iawn iddyn nhw ar ôl colli'r 2 gêm ddiwetha. Wedi colli llwyth o gemau yn ddiweddar hefyd. Mae'n parhau'n gyfartal Caernarfon yn erbyn Ceicona a sgil hynny 6 phwynt yw'r bwlch ar y brig ar hyn o bryd. Os nag oes yna rhywbeth hwyr dramatig yn gallu digwydd yn y gêm na rhwng Ceicona a Caernarfon. 2 gol yr un ar hyn o bryd. Eiliadau yn weddill, mwy o ymateb. Fan hyn ymateb hapus y tro yma. Ieuan Owen o'r Barri gyda Sioned. Ieuan y Barri wedi sicrhau I lle nhw yn y 6 uchaf ar gyfer ail rhan y tymor a tipyn o fuddugoliaeth heno. Mae rai bod ti ar garfan yn hollol hapus. Ie, ni'n bach yn hapus dod mewn fan hyn. Ni'n gwybod bod gyn ni angen neud ennill. Sgorio 5. Mae fe'n bach o good. Ie, mae'n good. Fe oedd yn mynd trwy'ch pennau chi, Llanelli yn amlwg di newid rheolwr, felly ddim cweit yn siŵr be I ddisgwyl, a wedyn ni pan nathon nhw sgorio hefyd. Y ffaith nathoch chi ymateb yn y ffordd wnaethoch chi yn y diwedd? Ie, dyw ddim yn neis bod ni bod Llanelli wedi sgorio, ond da iawn I nhw. Ie, mae fe'n anodd pan mae reol newydd yn dod mewn. Gyn ni angen neud, just ffocws o be ni angen neud, a nawr ennill. A wrth gwrs, 2 gol I ti yn y gêm heno. 14 gol nawr ym mhob cystadleuaeth hyd yn hyn. Tymor yma, jyst faint I ti'n joio dy Pêl-droed ar hyn o bryd? Ie, tymor yma, joio yma probably mwy na unrhyw le fi wedi bod. Sgori 14, yn eisiau 10, I fod yn onest. Ond I cael 14, hyd yn hyn. Ie, bach yn hapus. A ni jyst yn siarad gyda dy reolwr di, Steve Jenkins. Mae gymaint ych chi edrych mlaen nawr o ran y clwb yma. Chi yn y 6 ucha, rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG, cwarteri Cwpan Cymru I ddod hefyd. Jyst faint I ti'n disgwyl mlaen i'r cyfnod nesaf yma? Wel, ni eisiau ennill pob dim. Wrth gwrs eisiau ennill y lig, ond credu bod y Saint yn newid I ennill hwnna. Neud Ceicona, ond gobeithio cael Cwpan. Mae'n gyn I angen neud yw. Mae'n haws yn dweud ond ennill yn gym. Wel Ieuan, diolch yn fawr llongyfarchiadau heno, llongyfarchiadau ar y 2 gol hefyd. Diolch. Llongyfarchiadau mawr iddo fe fel, mae fe'n gweud, maen nhw'n rownd derfynol Cwpan y Gyngrair, cwrdd o'r Seintiau Newydd, maen nhw'n 8 ola, Cwpan Cymru, a maen nhw'n yr hanner ucha, a gyda chwaraewyr fel Ieuan Owen a perfformiadau fel yna, maen nhw'n fod yn dipyn o her I tîm eraill yn yr ail hanner sydd I ddod, Sion. Ydy, dan nhw allan nhw edrych mlaen nawr I waren y 6 ucha, waren erbyn y clybiau gorau yn y Gyngrair, ond hefyd y cwpanau. Mae Cwpan Cymru yn agored ofnadw, felly bydd hanner llygad yn nhw ar Cwpan Cymru, ac wrth gwrs, fel oedd Ieuan yn gweud fyna, maen nhw'n ffeinal erbyn y Seintiau Newydd hefyd. Felly, exciting times yn Barri Town. A mae'n teimlo fel falle oedd angen hwnna ar ôl tymor diwetha. Dath e'n niwed enfawr iddyn nhw'n tymor hir, ond colli allan ar yr hanner ucha yn y modd creulon diwedd tymor diwetha. Ond nhw'n meddwl bod nhw yno, jyst I atgoffa chi. Gêm yn cael ei herio, goffon nhw ail chwarae ddi, a'r Barri ddim yn sicrhau'r lle yn y hanner ucha yn sgil hwnna. Gêm na'n niwl gath I gyr. Ceicona chwarae bala ac ati. Ond maen nhw wedi gwneud yn iawn am hynny, a mae rai bod hwnna'n rhyw hwb iddyn nhw. Mae fe, fel chwaraewr ti sy'n chwarae ar y safon ucha, 6 ucha yw y safon ucha yng Nghymru Cymru, felly mae'r nod na wedi cael ei wneud. Mae Steve Jenkins oedd moyn ar dechrau'r rhaglen yn gweud dyna'r nod chwarae yn y 6 ucha, a yn sicr dyna beth sydd nhw edrych I mlaen amdano nawr am weddill tymor. Sion, diolch yn fawr iawn, dim gymaint o ddrama gan ni'n disgwyl, dy'r Barri ddim yn cwyno am hynny. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi. Felly dyna ni rhan gynta'r tymor ar ben, o mae yna ail ran mawr iawn I ddod a fi sgorio yn dilyn y cyfan. Y Barri yn yr hanner ucha, y Seintiau yn ymestyn I mantes ar y brig, y balan ennill yn y gwylodion. Hen galan hapus I chi. Flwyddyn newydd dda, ni'n dal yn dweud hynny. Ail ran y tymor hapus I chi pan fyddwn ni nôl cyn fwy hir.
O Barc Jenner, wrth Sgorio i gyd. Hwyl fawr i chi, ta-ra.